Cok batée, gulubung, keunong bak ulée Nabi Nuh. Allah, pup rubah Nabi Nuh. Jatuh pingsan. Adakah mereka mengambil tubuh Nabi Nuh membawa ke tempat tuduh-tuduh? Han? Dibiarkan das jalan lam uroe tarék. Dari pagi sampai sore. Kemudian Allah utus ketika itu seekor burung yang begitu cantik dari surga untuk datang kepada Nabi Nuh. Ijak kipah-kipah. Dikipas-kipaskannya sayap burung itu kepada Nabi Nuh. Siumanlah Nabi Nuh. Sadar Nabi Nuh ketika itu. Watée nyan keudiwoe Nabi Nuh, geuwoe Nabi Nuh dalam keadaan terhuyung-huyung. Begitu perjuangan Nabi Nuh yang beliau alami selama 400 tahun. Kon sibuleuen dua buleuen. Makanya nyoe adik-adik lôn nyang na majelis taklim nyang hana soe tem jak umpama jih. Nyoe phon ramé. Pertama kan majelis taklim itu kan kayak ekor tikus kita. Pertama itu banyak. Minggu depan sikit, minggu depan kurang terus, kurang, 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 tinggai lé. Na thon ukeue, cit teungku tok inan. Taseumeubeuet tiang seumeujid. Nyoe watée lagée nyoe kiban, adak beusidroe nyang na jak beuet, peubeuet ju. Memang itu perjuangan kita. Jinoe hana peutapaksa lé bang, geuh nyoe. Ayo kita majelis taklim, mari kita majelis taklim. Kamu kuboh, udah berbuih mulut teungku itu yang ngomong jak majelis taklim. Meunyoe han ijak, tetap han ijak. Jadi kiban cit, nyang na peubeuet ju. Meukecuali barô tapiôh pajan, hana lé nyang trok. Teungku-teungku imum hana iteubiet lé, keuji-keuji hana iteubiet lé, dong geutanyoe inan tah saboh, duek tanyoe meuteujik inan. Duek, siteungoh jeuem tapreh, hana soe balek. Woe tanyoe. Singoh di akhirat adik, meunyoe nyoe posisi tawoe, han akan tapeutanggong jaweueb nyang tapeubuet inoe di donya nyoe. Tapi meunyoe mantong na sidroe, woe ju. Ha, ié woe teumeubuet, woe. Tapeutanggong jaweueb ileumé agama yang telah Allah titipkan di batin kita walau sedikit. Bék tapike tanyoe na ileumé lagée nyoe geupeuglah lé Allah Taala singoh. Han. Tanyoe nyang tajak beuet nyoe bang, yo, tanyoe nyang tajak beuet adik. Geujok ileumé lé Allah Taala malem tanyoe. Nyoe pakon, itu sebagai tanda Allah memilih kita untuk meluruskan umat, untuk mengajarkan umat. Di ketika umat membutuhkan kita, kita tak mau mengajarkan, akan kita pertanggungjawabkan ilmu nanti di hadapan Allah. Sama lagée geujok ileumé bak ureuëng kuliah akper. Akper, perawat, diberikan ilmu oleh Allah melalui ketika kalian kuliah, diberikan ilmu oleh Allah kalian tentang kesehatan. Cara peutamong infus, cara suntik infus, kemudian obat-obat yang perlu dimasukkan ke dalam infus. Allah ajarkan itu kepada kalian. Kalian tahu ketika kalian bertugas di puskesmas, datang pasien, lambat kalian tangani dengan sengaja, mati. Awak nyoe peutanggong jaweueb ileumé awak nyoe singoh di hadapan Allah. Karena ilmu itu Allah yang memberikan kepada kalian. Kecuali memang na uzur, sampai pasien tanyoe teungeut. Igeutok pintoe hana jaga, tak tabangah, tak hana jaga tanyoe. Geutok pintoe lé keluarga pasien, geutok pintoe ndak jak bangun kita. Tok pintoe ndak bangun kita, tanyoe teungeut lagée bak pisang. Karena terlalu lelah. Teungoh mangat tateungeut geutok pintoe pasien maté. Nyang kiban? Nyoe hana tapeutanggong jaweueb nyan singoh di hadapan Allah. Pakon? Karena uzur. Tapi kalau sengaja kalian melalai-lalaikan pasien, awak nyoe na tapi infus ka habéh, darah ka iék, pasien ka saboh-saboh teuk nampak. Awak nyoe, nyoe kalon-kalon dong. Dan tanggung jawab nanti di hadapan Allah. Jangan kalian pikir dengan kuliah kalian, kalian yang dapat ilmu kedokteran, ilmu obat itu dari awak nyoe kon. Allah yang berikan kepada kalian itu tanda Allah memilih kalian untuk supaya dapat menyelamatkan nyawa umat. Nyan. Beusadar nyoe. Sadar. Dan tanyoe keluarga pasien juga demikian. Bék trok u puskesmas nyan, sampai ke puskesmas nyan, tiga tageutok pintoe hana ipeugoe, tapeuék keu kurusi ateueh meja, bék. Sabar. Kadang ureuëng nyan awak nyan hék. Beusaba-saba jih, payah tadong bandua jih. Tadong bandua. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Maka sering kita membaca perjuangan Nabi. Ketika itu kita tak berasa, di ketika kita memperjuangkan agama Allah, hana merasa tanyoe terlalu berat. Pakon? Karena bak watée nyan kakak ibu tuan ban bandum, kita tahu adik perjuangan Rasul itu luar biasa sakit dan héknya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah. 400 tahun Nabi Nuh berjuang, pada akhirnya Allah memberitahu kepada Nabi Nuh, "Nuh." "Ya Allah." Hana lé umat gata Noh nyang tem taat keu gata keucuali nyang 40 droe inong 40 droe agama. Nyoe dak gata dakwah that, dari jinoe sampai maté mak ih, lahé aneuk ih, lahé cucoe ih, nyang cucoe dari cucoe ih teutap hana meuiman keu gata Noh. Nyoe Noh sudah sampainya murkaku ingin kusampaikan kepada mereka, ingin kuturunkan kepada mereka. Geukheun lé Nabi Nuh watée nyan, "Ya Allah, bila memang tak ada lagi masyarakat yang mau beriman kepadamu, ya Allah, neupeuhabéh, ya Allah. Habiskan, ya Allah. Jangan Engkau tinggalkan sedikit pun. Satu pun jangan Kau tinggalkan. Supaya umat-umat lôn dan hamba-hamba gata nyang 40 droe inong 40 droe agam nyoe akan selamat tak diganggu oleh mereka. Neupeuhabéh, ya Allah." Nabi Nuh pih ka gadôh saba jih. Sabab ka geupeuingat lé Allah Taala. Padahai dong saba Nabi Nuh. Malaikat Jibril berapa kali menawarkan bantuan kepada Nuh. "Nuh, nyoe lôn Jibril. Kuwiet takue saboh-saboh jeuet." Bèk. Hana meuiman. Batat Nuh hana nak mau dia beriman. Oh, kalau ndak dia beriman, nanti mungkin anaknya mau beriman. Kalau anaknya ndak mau, mungkin cucunya. Kalau cucunya juga nggak beriman, nanti kadang cicitnya mau beriman. Sabar. Mereka tak tahu. Sabar Nabi Nuh. Tapi ketika Allah mengingatkan Nabi Nuh, "Nuh, tak ada lagi yang tersisa dalam hati mereka, Nuh, untuk beriman kepadamu dan beriman kepadaku. Lôn keuneuk murka, Nuh. Murkaku ingin kuturunkan kepadanya." Inan geuseuôt lé Nabi Nuh, "Peuhabéh, ya Allah." Ka gét Nuh, peugét bot, peurahô, kapai. Nabi Nuh hana geuteupeue peue kapai. Peue kapai? Hantom geukalon Nabi Nuh kapai. Cit hana kapai. Ya Allah, kapai nyan peue? Rumah berjalan atas air. Makin bingong lom Nabi Nuh. Rumoh ijak ateueh ie, rumah berjalan atas air. Meurumoh ateueh tanoh doh hana bisa ijak, nyoe ijak ateueh ie, peue rumoh? Kek mana rumah berjalan atas air? Ndak mengerti saya, ya Allah, apa itu rumah berjalan atas air, ya Allah. Mudah, Nuh. Jibril akan mengajarkanmu. Maka kapai Nabi Nuh nyan, ibu bapak, arsiteknya malaikat Jibril. Jibril arsiteknya. Ya. Turunlah Nabi Nuh perintah Allah. "Nuh, Jibril." "Saya, ya Allah." "Kau ambil bibit kayu di surga, bawa kepada Nuh, suruh tanam kepada Nuh." Gét. Turunlah Jibril membawa bibit kayu. Saboh riwayat geupeugah ibu bapak nyang geupeutron, yang diturunkan lé Nabi Nuh waktu itu, bibit jati. Karena itu pohon yang paling kuat. Bibit jati. Sampai sekarang jati itu mahal. Nyan jati nyan, ibu kakak, itu pohon dari surga. Pohon surga. Ya, ikheun lé malaikat Jibril, "Assalamualaika ya Nuh." "Alaikassalam Jibril." "Nuh. Ini ada bibit kayu, Nuh." "Jadi, tapula, Nuh." "Bèk toe-toe inoe pula, ikoh lé awak nyan. Beujiôh pula. Untuk buet awak nyoe gura enteuk, meunyoe ata gata ikoh. Sebab cit ka jameun-jameun kon ata teungku ata abéh." Cit ka lagèe nyan. Igoe cit ka iteupeue teungku saba, peuhabéh ju keunoe. Dah ya? Nyoe pula beujiôh Nuh. Nyoe pula. Gét, geucok bibit nyan lé Nabi Nuh geupula di Kufah, sementara Nabi Nuh di Baghdad. Makanya, geupula lé Nabi Nuh di Kufah, gampông Nabi Nuh di Baghdad. Ét na jiôh teungku Baghdad ngon Kufah teungku, ma pat kuteupeue. Na tom lôn jak. Awak nyoe meunyoe jak, jak kheueh. Pokok jih di Kufah ilèe. Bèk lé tapeutanyong teungoh malam nyoe. Deungoe dong. Nyoe mangat bèk gadôh seujarah Nabi Nuh biu. Dah. Itu ditanamlah di Kufah itu pohon jati tadi. Ditunggu oleh Nabi Nuh besarnya kayu selama 40 tahun. 40 tahun. Selesai 40 tahun, Nabi Nuh pun nggak nengok-nengok bagaimana keadaan kayu. Beliau nyoe dakwah, ju dakwah, dakwah, akhirnya ibu bapak hana cit toh nyang patéh, ka geupeugah lé Allah hana patéh, Nabi Nuh tetap geudakwah, yang pada akhirnya genap 40 tahun perintah Allah kepada Nuh. "Nuh." "Saya, ya Allah." "Kayu dah boleh dipotong, Nuh, bawa pulang ke Baghdad." Baik. Geujak Nabi Nuh geupakat ju ureueng agam umat geuh nyan 40 droe bunoe, 40 droe. Geupakat lé Nabi Nuh, "Yuk kita potong kayu, bikin rumah berjalan atas air kita." Gét, rangkat. Meunan trok u Kufah ibu bapak, ban geukalon lé Nabi Nuh bak kayée jati itu, tumbuhnya tak pernah Nabi Nuh meunengok pohon sebesar itu. Ubé peukarangan nyoe bak ai. Manyam bé bak peue takoh. Bék keunong bak, keunong angén mantong watée rubah maté. Geukheun lé Nabi Nuh, "Ya Allah, meunyoe nyoe bé bak, ya Allah, hana ék kamoe karat nyoe. Meunyoe nyoe bak kayée, ya Allah, ndak sanggup kami memotongnya, ya Allah." Oh, kheun lé Nabi Nuh, geuh nyoe, kheun Allah Taala, geuh nyoe noh. Lakée tulông bak Ud. Ud, Aus itu keturunan Adam si buruk rupa. Beliau itu, na riwayat peugah umu Aus nyan 4500 thon. Na nyang peugah 3800 tahun. Sebab beliau bisa bertemu dengan Nabi Musa akhirnya. Bertemu dengan Nabi Musa. Dari Nabi Nuh cit ka tuha Aus. Aus nyoe jih maté mak ih 100 thon lheueh peulahé jih. Rayeuk Aus nyan raksasa, raksasa. Jadi kan, badannya itu besarnya 800 zira, tingginya 800 zira. Rak sikilo manyang ih, manyang. Ni, pokok jih meunyoe ijak u laôt, idrop eungkot, ipanggang mata uroe. Meunyoe iduek lam gunong, nyang keu bak ruweueng gunong nyan iduek, isadeue ju badan jih nan. Iji meunyoe ka beungéh bak ureuëng gampông, itong iek mantong banjir gampông. Nyan dum Aus. Kalau si Oncan ko imo iji, baru banjir gampông. Ah, nyoe, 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 itong iek banjir. Bahkan ureuëng gampông lakée watée nyan meulakée bak Aus, "Aus, bék kah peukaru lé kamoe. Kamoe nyoe Aus akan kamoe cok bajée keu kah siôn, kabi watée kamoe sithon." Sithon. Barô lé nyan ibu bapak. Oi, dah. Kemudian lé dicok bajée nyan ka hana peukaru lé. Nyang keu Aus nyoe nyang geuhôi lé Nabi Nuh. Aus nyoe aneuëk Ad, Ad aneuëk Id. Ud, Ad, Id. Oke, nyan. Itu dah keturunan dia. Kheun lé Nabi Nuh kon teuga su gobnyan. Aus. Teukeupak Aus. Hana lom na ureuëng hôi lôn nyoe bie raya su soe kadang. Peutoe keunan bang kalon Nabi Nuh. Di bak ruh Nabi Nuh. Di bawah kecil Nabi Nuh nampak. "Kau Nuh yang panggil aku?" "Keupeue gata lôn, untuk apa saya?" "Os." "Ya." "Kau tolong ambil kayu di Kufah, bawa pulang ke sini." Meudikem di Aus. "Hah? Soe gata Nuh ka yue-yue lôn? Meumak lôn dah hana yue lôn." Sebab mak ka maté. "Siapa kau Nuh? Suka-suka kau memerintahkan saya." Kheun lé Nabi Nuh, "Ilôn kon lôn yue." "Man soe cit yue?" "Tuhan yue." "Enteuk meunyoe hana katém kugadoh bak Tuhan." "Bék gadoh bak Tuhan, keu tak yo keu Tuhan." "Jangan kau laporkan kepada Allah, mau saya. Tapi dengan catatan Nuh, mau saya ambil kayumu, dua syaratnya. Dua persyaratannya. Pertama, kau bikin saya makanan supaya kenyang perut saya." Meunyoe ubé nan ureuëng tamita makanan, bée toh keuh. Abéh peureulak atau peusapak breueh han trôi. Peh tasambong widi lom. Tatamah ulang sa biu. Nyang kadang mungkin trôi sigoe-sigoe baju. Haya. Besar. Ukuran banjir Nabi Nuh nyan ibu bapak ketika dia ikut kapal, teuôt ih, mambé toh keu ureuëng. Banjir Nabi Nuh lewat gunong. Tapi watée ijak, teuôt ih. Nyambe, Aus. Raya, besar. Kan kecil. Ha. Ka jeuet. Yang kedua, baru saya pergi mau mengambil kayumu Nuh. Yang kedua, carikan istri buat saya. Nyang meupikiran Nabi Nuh nyang kedua. Meunyoe keu troe biasa. Nyoe bé ureuëng pat tamita inong, ya Tuhanku. Kon payah tamita bubé ka, kon payah tamita bé jih cit. Sebesar dia juga wanitanya. Kalau yang kecil-kecil ini bagaimana nanti ditapih-tapihnya mati. Ya kan? Ada. Dah. Geumeulapor Nabi Nuh bak Allah Taala, "Ya Allah, Nuh. Ipeugot syarat lé Ut Nuh. Ya Allah." Peue syarat jih? Allah cit ka geuteupeue, tapi geutanyong. Syarat jih, ya Allah, nyang peurtama, yue peugot makanan keu jih ruti beutroe. Nyan insya Allah ék lôn pike, ya Allah. Tapi nyang keudua nyoe agak meukarat lôn, ya Allah, kiban cara. Peue nyang keudua Nuh? Ilakée, ya Allah, ijih beuna inong, pat kumita inong nyang beh jih. Sabab hana makhluk droeneuh nyang beh jih, ya Allah. Geukheun lé Allah Taala watée nyan peue, "Terima noh, terima, terima." "Malon teurimong, ya Allah." "Teurimong ju." "Eh, na, na." Geukheun lé Nabi Nuh, ka gagah Nabi Nuh. Sabab kan dekeng Nabi Nuh Allah. Kon dekeng Kapolsek. Kalau Kapolsek dekeng mungkin agak meukarat tanyoe biôh, bang. Ah, cobalah, cobalah, cobalah. Kasih, kasih, kasih izin, kasih izin, kasih izin. Ha, sebab nyoe nyang dekeng Nabi Nuh itu besar, Allah Taala. Ka jeuet Noh, akan saya penuhi janjimu, tapi jak mita kayée. Jak cok kayée lôn. Nyang toh kayée gata Noh? Yang paling besar yang ada di Kufah itu kayu saya. Oke, berangkat Noh watée nyan. Trok u Kufah, ibu bapak, hék dimita kayée nyang paleng rayeuk, hana. Nyang na bak kayée, teuôt jih. Pat kayée peugah lé Noh ipeuhék lôn dikeue. Padahai kon hana kayée rayeuk, cit jih rayeuk. Karena dia besar, nggak nampak kayu itu besar. Nyang paleng rayeuk nyoe tibak, nyang laén lagée na leueng cit deuh ju. Nyoe nyang toh nyang rayeuk kadang. Nyoe kai peungeut lôn lé Noh. Hai kan? Ah, nyoe nyang rayeuk kadang cit nyoe. Aku meudai cok jih ju. Ibot lagée nyoe. Ngon ukeue tunggai ék watée. Urat-urat tunggalnya naik ke atas. Na payah sintu, han. Aku dia tenteng-tenteng je lah. Ah, ternyata Nabi Nuh, di ketika Aus itu pergi ke Kufah, watée nyan geuyue peugöt lhée neuk ruti, tiga biji roti kepada menantu beliau bernama Rahmah, istri daripada Sam. Nak, ya, nak, ya, ya, ya. Bikin roti tiga, nak, ya. Bikin togi roti tiga. Oke, ayah. Ah, bikin roti. Nyoe untuk pajoh untuk. Kemudian yang kedua, geupakat masyarakat umat Nabi Nuh tadi diajak itu 40 orang itu diajak jak peuet gunong. Peuet gunong, meunyoe bahasa tanyoe peue? Bahasa Indonesia. Pahat gunung. Ya, memahat gunung itu. Geuyue lé Allah lagée nyan, "Noh, kau pahat gunung itu, kau bentuk rupanya seperti wanita. Kemudian setelah itu, kau letakkan daging-daging binatang di sana. Ha, selepas itu nanti urusan saya," kheun lé Allah Taala. "Lôn nyang peudeuh bak untuk nyan deuh keu inong." Padahai gunong batée. Teuingat-ingat lôn keunan, teuingat je lôn keu'uet ah. Trok até. Ayah, kau kai puau. Puau. Noh. Hana kayée rayeuk. Nggak ada kayu besar di Kufah. Mana ada? Kau tipu saya. Nyang na nyoe, nyoe nyang paleng rayeuk inan. Ni nyang paleng besar. Kheun lé Nabi Nuh nyang keu nyan ni. Itulah dia itu, kayu-kayu yang saya tanam dulu. Nyoe. Oh. Kutaruh di mana ni, Noh? Di atas bukit itu. Taruh atas bukit, watée nyan ibu bapak ka geupeupaih, geupeuduek inan, ipeuduek inan lé Ush. Ush kheun bak Nabi Nuh, "Noh, janjiku telah kutunaikan, sekarang janjimu kau tunaikan kepada aku." Ya. Mana makanan untukku? Lapar, Noh, lapar, lapar. Tak deuk uga. Uga. Deuk dak lôn. Kheun lé Nabi Nuh, dak jeuet. Cok ruti lhée boh, saboh geucok. Satu diambil roti, dibelah dua, dikasihnya kepada Ush. Ha, ni, pajoh. Kheun lé Ush, "Nyoe Noh bék troe lôn larueng gigoe hana ilôn. Tak meunyek-nyek kan, Noh? Ni kan janji kau, Noh. Kau janji kenyangkan perutku." Ipeugah lé Nabi Nuh, geupeugah lé Nabi Nuh, "Kau cobalah makan dulu, Ush. Coba makan dulu, coba makan dulu, makan, makan dulu, makan dulu. Enteuk baru tapike keu droe. Nyoe pajoh ilée. Kiban droe kalon ka pajoh. Droe nyan lé tapajoh, lé tapajoh baru droe." Cok, uet. Gét nyoe, cok, uet. Lagée nyan hah babah uet. Kheun lé Nabi Nuh, "Tunggu, Ush." "Peue lom?" Kheun lé Ush. "Apa lagi?" "Kau baca bismillah dulu. Baru kau masukkan makanan itu ke mulutmu, roti itu ke mulutmu." Eh, le tak peue mah. Bismillahirrahmanirrahim. Kheun cit. Ha. Itron laju ruti nyan lam pon ot trok u dalam gumbong tu. Gumbong. Lagée tanyoe kek kita makan beureunée sagée. Turi nyoe beureunée sagée? Ndak tahu? Nah, itu beureunée sagée itu. Nah, itu. Gumbong ju pruet ut, gumbong ju gumbong, gumbong. Wah, ka teukeupak ai. Teukeujot ut. Wow, amazing keu lé ut. Noh, iék aju-aju ko nyoe, nyoe. Beudôh aju-aju ko, gumbong-gumbong aju. Tup tiba masanya gumbong, piôh gumbong. Nyan dup beureukat meunyoe keunong bismillah. Maka tanyoe bang yo, keunong bismillah beureukat. Ha, troh trép cit. Meunyoe model tanyoe. Tanyoe meunyoe bansa le pajoh bu dak tujoh goe takheun bismillah teutap tamah. Hana peue ragu. Iji meunurot nyan iji ha. Cuman meunyoe bu tapajoh pakai bismillah nyan walaupun tak kenyang kita bang, nasi itu akan menjadi berkah yang ketika menjadi darah, darah dipompa ke jantung. Di ketika itu jantung mempompa kepada otak, otak kita itu ketika itu mengajak badan kita untuk berbuat baik. Itu tanda berkahnya makanan yang kita makan. Kemudian ibu bapak untuk bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ka jeuet. Yang kedua noh, istri saya mana? Ah, kheun lé Nabi noh, tu di belakang gunung itu, tu ada istrimu tu. Sedang tunggu kamu sana. Ah, teungoh ipreh kah inan. Sedang dia tunggu kalian, kamu. Oh, pane na uet cit ka trép dah hana inong. Ijeungeuk keurot binéh gunong, ban dikalon lé uet seorang perempuan yang begitu cantik sedang duduk di ujung sana, padahai batée gunong. Nyang keu lôn peugah bunoe, meunyoe ureuëng nyang lam ulée jih inong, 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 iték ansa lewat inong deuh kalon. Cit ka lagée nyan jih. Iték ansa inong deuh. Ush kana ulée jih inong, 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 gunong, inong. Gunong, inong, batée. Ilét lé ush watée nyan sarang iklik. Woi, kheun lé ush. Akhirnya dia dapat, padahai peue talét, na iplueng gunong. Dikejarnya oleh Aus, dipeluknyalah gunung itu oleh Aus. Minta maaf ibu, agak kuto lôn peugah haba biôk. Jatuhlah sperma Aus ketika itu di gunung itu, dan bak watée nyan sperma itu pada akhirnya jadilah Ya'juj dan Ma'juj. Ya'juj dan Ma'juj akan keluar suatu saat nanti, akan menembusi benteng Nabi Zulkarnain. Sultan Zulkarnain akan tembus nanti. Ha, kalau ka tembus benteng Zulkarnain nyan ibu bapak tuan ban bandum, maka Ya'juj Ma'juj akan merajalela di dunia ini, memakan semua yang ada di dunia. Air laut pun habis mereka minum. Inan keudeuk tanyoe watée nyan. 40 tahun kita lapar ketika itu. Watée nyan keu tron daji-daji dan lain sebagainya. Nyan singoh kita kalon, mudah-mudahan hana meurumpok tanyoe ngon Ya'juj dan Ma'juj. Engkeu bagah maté tanyoe jeuet. Tanyoe maté han Ya'juj Ma'juj han, paki ya. Meunyoe panyang umu meurumpok Ya'juj Ma'juj, meunyoe bagah maté hana meurumpok Ya'juj Ma'juj. Tanyoe toh gét bagah maté daripada panyang umu meurumpok Ya'juj Ma'juj. Mana mau kita? Panjang umur, bertemu Ya'juj Ma'juj, atau pendek umur, ndak bertemu Ya'juj Ma'juj? Pendek umur. Bungoh-bungoh kita kalon. Bodoh kan? Mudah-mudahan tanyoe bék meurumpok ngon dajeue, kakak. Kalau tingkat-tingkat iman tanyoe meurumpok ngon dajeue, hana payah rayu lé dajeue, cit tanyoe rayu dajeue. Yakinlah kalian. Kalau bertemu kita dengan Dajjal, di tapi tangan kanannya api, tangan kirinya roti, hana payah ikheun lé dajeue, kah kapiléh nyoe, peue kapiléh nyoe. Hana payah ikheun meunyoe tingkat-tingkat tanyoe. Kiban cit-cit tanyoe kheun bak dajeue, lôn nyang blah wie dajeue. Keu bukti kana, toh. Jih mantong deuk tanyoe kakak 40 thon, lapar kita. Deuk. Maka talakée teungoh, tanyoe nyang lakée. Dub jinoe mantong tanyoe nyang hana deuk, péng calék na jeuet takalon. Nyang gohlom trok masa deuk tanyoe. Nyoe keu dalil, bang gohlom dek, bang gohlom. Keunoe ju. Keuluwarga bang na limong. Ini bertanda bahwa suatu saat ketika Dajjal sampai, Dajjal sampai, kita tak sanggup nanti melawannya. Cit tanyoe nyang lakée, inang keumeuri teungoh bak cok-cok péng calék, ya. Nyoe lôn, nyoe lôn, ni keu bak dajeue teungoh. Ni saya, bantu saya, Dajjal. Tengok kalian nanti. Dub ngon péng 200, 300, kita gadaikan iman dan keyakinan kita. Apalagi dengan lapar nantinya. Ingat ya, Kak? Makanya seubeutôi ujian lé Allah Taala geujok bak tanyoe untuk melatih diri, sanggupkah kita menahan ujian daripada uang? Sanggupkah kita menahan diri daripada ujian lapar dan makanan? diuji kita oleh Allah Subhanahu wa Taala, ternyata kita tak lulus dalam ujian, bang. Nanti. Huh. Dah ya. Apa tadi? Apa tadi? Peue bunoe, peue bunoe, peue bunoe? Nyang bunoe, nyang bunoe peue? Oh, ka ut, ut bunoe kon? Peue oh, hom? Peue bunoe lé? Oh. Nyan gét diingat nyoe ka. Tahu persoalan dasar tanyoe bunoe ka? Ush. Ka, jeuet, jeuet, jeuet Makjuj. Ka, Nabi Nuh geuplah ju kayèe, geuplah ju kayèe, geuplah ju kayèe. Sekian tahun bak geuplah kayèe, ka tiap geuplah kayèe geukheun bak Allah Taala, "Ya Allah, ini kayu sudah ada, ya Allah. Limong-limong ka na, lapan-lapan ka na, 12-12 ka na keu tiang. Kemudian papeuen luwah 20 na, luwah, apa nan jih, tubai lé dim na. Pokok jih nyang ka tubai-tubai keu pokok jih untuk peugèt bot, rumoh berada atas air. Ka jeuet, papan ka siap, udah. Jadi, sekarang turunlah malaikat Jibril. Jibril, na lôn tuan ya Allah, ajarkan Nuh cara membuat kapal. Gèt ya Allah, turunlah malaikat Jibril. Dibawalah lé malaikat Jibril saboh dada manok dari syurga. Manok, dada manok nyan. Dada manok kon lagèe nyoe. Lagèe nyoe. Dada nyan. Ha, geukheun kepada Nabi Nuh, "Nuh, kayak gini rumah berjalan di atas air." Ha, berarti engkeu. Geupeubingkok papeuen lé Nabi Nuh, Nabi, pokok jih bisa. Geupeugot watèe nyan ibu bapak selama 40 tahun. Siaplah kapal Nabi Nuh ketika itu tiga tingkat. Lhèe boh lantai. Lantai pertama untuk binatang melata, gajah, keubeue, kaméng, kemudian asèe, kemudian nyan badeuk, meuruwa, mandum inan bubrang-bubrang inan cit. Kemudian trok bak ceurapée inan cit yub. Tingkat phôn. Nyang keudua, nyang keu cicém-cicém, nyang po-po. Ai, iték-iték, manok-manok, iték ansa, iték nyoe, iték jih, pokok jih cicém nyoe, cicém jih, trok bak bangau. Pokok jih le tek-tek, mandum-mandum keunan, tamong keunan mandum. Tek-tek tahu kalian, tek-tek, tek-tek tahu, tahu. Tek-tek. Ndak tahu? Hana kutu'oh surah bagi tek-tek nah. Kiban ku surah hana tek-tek inoe. Ting lah maknanya. Dia itu kan biasanya terbang itu di pagar-pagar berdirinya itu. Kecil burungnya itu. Tet, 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 suaranya. Apa namanya? Itulah dia. Tet, tet itu. Bahasa Indonesia itu tungut. Ha, dengar deh. Kon nyan peureulèe tanyoe. Udah tiga lantai, lantai pertama yang paling bawah binatang, yang kedua itu para burung, lantai ketiga paling atas itu para manusia. Ndak mungkin manusia di bawah. Mai tuh lé gajah keu ancô yub. Lileh-lileh meurujoh-rujoh mata boh alam ah. Lantai atas manusia. Dah, ketika sampai masanya Allah ingin memberikan azab, ternyata azabnya ibu bapak luar biasa. Bukan cuma langit menurunkan hujan, tapi bumi juga mengeluarkan air. Tak ada tanah yang dipijak manusia ketika itu selain menjadi mata air. Inoe gilo ngon tapak, ibu ôt tapak inai teubiet mata ie. Gilo ideh, mandum ureueng nyang gilo tanoh iyub tapak jeuet keu mata ie. Nyan murka Allah, laknat Allah. Iblis tahu betul kalau itu laknat Allah. Bèk awak laén ibu bapak tuan ban bandum. Iblis yo keu banjir Nabi Nuh. Yo. Inan keu mulai di lam dapu. Pertama sekali munculnya air itu di dapur Rahmah. Dapur Rahmah. Itu sebagai tanda bahwa air ingin turun, ingin naik. Ha, ingin bala diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lagèe nyan ditubit di dapur Rahmah itu air, ketika itulah baru dipanggil oleh Nabi Nuh semuanya. Wahai masyarakat lôn, rakyat lôn, wahai umatku semuanya, binatang sepasang-sepasang masuk ke kapal, murka Allah sudah mulai sampai. Meutamong teuk mandum, manusia tamong mandum, kemudian binatang tamong mandum, cicém tamong, yang paling teulat tamong keuleudai. Keuleudai, tahu kalian keuleudai? Ah, keuleudai. Itu dia kayak kuda itu kecil dia. Ha, keuleudai. Yang datang ke Arab itu tahu keuleudai, nyang hana tom jak u Arab, hana peugah teupeu. Sebab keuleudai hana inoe. Kaméng batée dah inoe. Kaméng batée kon keuleudai. Dah. Masuklah keuleudai. Jadi iblis memegang ekor keuleudai. Meunan, nyang paling teulat, nyang paling terakhir masuk keuleudai. Lagèe nyang keuneuk tamong gitu, keuneuk tamong keuleudai, keuneuk masuk keuleudai, ditarik ekornya oleh iblis. Ut, jatuh keuleudai. Tarik lagi. Ut, ut, tarik lagi. Tamong ditarik, tamong ditarik lé iblis. Susah that keuleudai watèe nyan. Rak imo keuleudai. Takot itôp pintoe hana leupah ék. Ya Allah, pakon meusireuk sabe, ya. Kenapa beusiruk-beusiruk sabe, ya Allah? Meusireuk, bahasa Indonesia kan beusireuek. Seriat, tergelincir, tergelincir. Seriat tarék lé, seriat tarék lé, seriat tarék lé. Kheun lé Nabi Nuh dari ateueh, "Ikah geuladèe katamong peuhan?" "Kutamong, ya Rasulullah." "Pakon cit meunan kah?" "Meusireuk." Ék lé, Nabi Nuh kalon keu nyoe muayang geuladèe. Peue-peue nyoe. "Na, geuladèe." "Nyoe, ya Rasulullah." "Oh, peuhan?" "Oh, ya Rasulullah, tapi meusireuk ata droe keunan pakon? Iji hana iteupeue Iblih tarék iku jih." Sabab tanyoe hana sadar, bang, watèe nyan tanyoe idaya lé syaitan. Lagèe nyan keu geuladèe. Iblih tak sadar ketika itu, geuladèe hana sadar bahwa Iblih itarék iku jih. Seruput itarék, itarék. Iblih aju, nyek, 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 geuladèe Iblih. Akhirnya kheun lé Nabi Nuh watèe nyan, "Ya mal'un, wahai yang terkutuk, masuk." Watèe geukheun yang terkutuk, ipeuleueh lé Iblih, ngon-ngon Iblih u dalam. Ketika iblis sudah masuk, pintu ditutup, Nabi Nuh mengontrol umat. Di atas beliau kontrol, toh nyang hana timang geubri peringatan tiga, "Ni kalian, selama kita berlayar, ndak boleh meuaneuk-aneuk, ndak boleh kalian dekat-dekat sama istri. Ni kapal kecil, nanti karam kita semua, habis mati semuanya nanti." Ha, oke. Turun bak tingkat dua, peugah bak cicém, "Nyoe awak nyoe bèk toh-toh boh, Bu. Enteuk kon peulaén, enteuk tanyoe trép lam nyoe. Yang pertama, le. Yang kedua, enteuk makanan tanyoe han sép. Peuteun ilèe. Lheueh tron nyoe singoh, ha, keuneuk maneuk, maneuk." Keu nyan. Mau kalian beranak, beranaklah. Turun ini dulu. Di nafsi-nafsilah kalian. Dah, turun bak tingkat kedua, tingkat keulhèe, tingkat pertama. Keuneuk kontrol lagi. Ban geukalon lé Nabi Nuh bak sagoe kapai Iblih teungoh teuduek. Inan. Geunyoe ka teuduek. Lagèe ureueng kumèk durian nah. Kheun Nabi Nuh. Kah, Iblih? Kamoe, Iblis? Kheun Nabi. Peubuet keunoe? Ngapain kau sini? Rasulullah, izinkan saya menumpang di kapalmu, ya Rasul. Laknat yang di luar, banjir yang di luar itu bukan banjir biasa, ya Rasulullah. Itu banjir laknat daripada Allah Sang Maha Pencipta. Saya takut bila saya di luar, saya tak akan selamat daripada banjir itu. Izinkan saya di sini. Teubiet, kon teumpat kah nyoe. Please. Siapa yang izinkan kau masuk ke sini, Iblis? Kheun lé Iblis, bukankah Rasul tadi yang mengatakan boleh saya masuk? Kapan? Ketika keledai tadi maju mundur, maju mundur keledai, Rasul bilang kan, "Ya mal'un, wahai yang terkutuk, masuk." Ndak ada lagi di dunia ini yang terkutuk, wahai Rasulullah, selain saya. Makanya saya yang masuk. Tak burék akai Iblih. Meuijan neng kah, kheun lé. Ilôn pokok boh kiban-kiban, pokok ilôn inoe, ya Rasulullah. Jeuet kah inoe? Jangan kau ganggu masyarakat penduduk yang ada di kapal ini. Baik, ya Rasulullah. Hana lôn ganggu, hana lôn daya awak nyan, Rasulullah. Selama banjir nyoe cuti lé, ya Rasulullah. Nak daya ureueng. Tapi akhé jih Iblis idaya cit. Soe idaya watèe nyan? Asé. Asé idaya. Maka yang cepat terpedaya ketika itu anjing. Trok jinoe bak tanyoe. Yang bagah terpedaya, geuhnyan. Yang cepat terpedaya itu anjing. Lam kawan binatang itamong aju Iblih keunan jak daya. Ih, Nabi Nuh, Nabi Adam kon hana geubri meuaneuk-aneuk. Isah bak asé. Anjing. 6 bulan ni anjing, lama tu anjing. Angguk kau. Pai tahan 6 bulan. Panas kepala kita. Kheun lé asé watèe nyan, Nabi enggak izinin. Izin Nabi. Mana tahu Nabi? Tadi bawah ni gelap. Enggak tahu Nabi. Tak jalan sekali itu, sekali aja napa lah. Daripada sakit pula kepala kita nanti. Kan lebih baik ini kan. Dalam seupôt aju. Ha, keu asé, ipatéh cit jih. Ha, keu lam seupôt, makanya dalam seupôt nyang keu lagèe asé. Oke, anjing. Makanya abang-abang teungoh nyoe keuneuk-keuneuk lam seupôt beuteuingat ju lagèe nyoe keu asé lam kapai Nabi Nuh nyang lagèe nyan. Kadang sadar nyoe keu nyan. Kadang sadar nyoe. Aduh. Aju. Watèe teungoh diproses lé asé, watèe nyang didaya lé Iblih, ikalon lé mi. Asèe ingat bu, ingat bu, ingat bu. Aneh, aneh, na, oh, na, pura-pura gini. Laju mengelek, dipanggil Rasul. "Asèe, sini kau." "Saya, ya Rasulullah." "Benar kau melakukan hal ini yang kularang?" "Ék keu mungkin lôn peubuet nyang Rasul larang, Rasul? Kalon keu keuadaan lôn. Asèe jih kalon nyoe meuweueh-weueh. Oh, weueh nanya. Brek-brek mata kena. Asèe. Asèe nyan pembohong. Pembohong. Hana, ya Rasulullah." Akhirnya dia melakukan itu selama 6 bulan tiga kali. Inoe keuh mulai musoh asèe ngon mi. Maka asèe ngon mi han jeuet imutô. Mi kuat meugadu, asèe meunyék-nyék. Dan akhirnya berjalan masa, ibu bapak, 3 bulan. Watèe nyan kamoe tabu ma gajah, pak, ki teupeue pak itoh na teupeue WC-WC jih. Pak-pak meurumpok ju, pak meukaleueng inan ju dihayak. Hana iteupeue ceurapée yub. Geulubu ikeu ceurapée ulah maa ateueh lôn karu. Mainan tampik lam seupôt, lam seupôt. Sebab kapal Nabi Nuh itu tak ada jendelanya, tak ada jendelanya. Bukan kayak feri sekarang, bukan kayak kapal-kapal sekarang. Ada jendela, ada ventilasi, ada AC-nya, ndak. Cuma ventilasi yang geupeugah lé Nabi Nuh, jendela ndak ada. Pakon hana geupeugah jendela lé Nabi Nuh, hana teuntèe nyang ngon jendela nanti leukang sabab ie. Nyan banjir. Maka jih hana geupeugah na jendela. Lam seupôt. Maka jih watèe teubiet dari kapai Nabi Nuh gob seulala mandum. Seulala, seulala. Silau ketika melihat matahari. Karena kenapa? 6 bulan dalam seupôt. Meunan. Kayak gitu. Dah lah. Jadi di barôh 6 buleuen, 3 buleuen ka ék Nuh ék. Taék. Taék kerbau, taék kambing, taék anjing situ. Taék gajah dinosaurus dua situ. Kemudian uleue lan pih hana item, hana item talo jih inan, saboh-saboh tumpuk mai jih. Anakonda na inan, pokoknya rayeuk-rayeuk manyang ubit-ubit kon ka inan nyan. Mi nyang keu meunurot nyan ju jih. Geuh meungadu bak Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, iyup ka peunoh, kamoe hai kamoe teun lé ideh, kamoe tarek napah seusak dada, kamoe peuleueh napah hanco idong. Berat kami di bawah, ya Rasulullah." Turunlah Nabi Nuh ke bawah. Watèe trôn Nabi Nuh u barôh keudeh, geukalon lé Nabi Nuh le tak ka. Akhirnya Nabi Nuh meminta bantuan kepada Allah, "Ya Allah, ini taik binatang udah banyak kotoran, udah banyak kali, ya Allah. Bagaimana caranya, ya Allah? Kalau ka peudiyeu nyoe peunoh ngon nyoe, untuk karam jih ujong." Oh, kheun lé Nabi Allah Taala, kheun lé Allah Taala watèe nyan, firman Allah kepada Nabi Nuh, "Nuh, turun kau ke bawah, pegang ekor gajah." Mat iku gajah. Ha, kau tarek ke bawah iku gajah nyan. Geuyue tarek u yup. Lagèe nyan geutarek u yup, iteubiet keu lam iku gajah bui dua boh. Padahai bui nyan hana. Nyang keuinan phon jeuet keu bui. Dari iku gajah, ha, rhot bui dua boh. Bui inong saboh, bui jantan agak agam saboh. Ha, jantan satu, betina satu, ndak mungkin jantan berdua, keduanya LGBT. Itulah. Perempuan satu, betina satu. Bangunlah babi itu tadi kan, bangkit babi itu, makanlah taik-taik kotoran-kotoran itu, dimakan semuanya. Ha, itu gumbung-gumbung, meucupak-cupak baju. Bak saboh uroe teungoh kotoran tu sedang dimakan-makan oleh babi. Entah siapa yang punya kotoran santiang tak bei. Teungoh ipeuto lé bui keunan, hulak bui beureusen tigo. Ikheun lé bui gulubi, ikheun beureusen tigo. Ketika babi bersin, keluarlah tikus dua dari hidung babi. Padahal tikus tu belum ada juga. Di situ pertamanya ada tikus. Ada tikus. Makanya tikus tu, bang kakak, hampir sama dengan babi. Coba tangkap babi, pegang, tangkap tikus. Ah, coba samakan, ya, hampir sama dia. Pakon? Karena tikus dari bui. Bui dari iku gajah. Iku gajah, iku gajah ka teuntèe dari gajah. Mana mungkin dari rimueng. Mungkin iku gajah hidup bak rimueng. Ma iku gajah dari gajah, gajah dari pak, Teungku? Dari gajah, dari mak gajah. Mak gajah dari nek gajah, nek gajah dari mak nek gajah, mak nek gajah dari nek nek gajah. Malaén ho lom. Habéh. Nyang lagèe nyan. Dah. Di tikoh nyoe bunoe kon lagèe nyan na. Begitu tikus itu ada, dia korek semuanya pintu-pintu, apa namanya itu, bintis-bintis. Untuk bintik-bintik. Apa jadi korek? Dinding-dinding kapal tu dikoreknya oleh tikus. Ditam lé mi. Mi hana ibi. Ai tikoh bèk ka korek. Meunyek-nyek tikoh, nyek-nyek ke tikoh. Hana ipatéh. Maté tanyoe mandum. Aneh, aneh, aneh ke lé tikoh. Ada mati, ada mati. Kami gatal gigi, kami korek ini untuk asah gigi kami gini. Tikoh na buet laén mengadu keu tikoh, masyarakat bunoe macam di baroh keudeh bak Nabi nyoe. Ya Rasulullah, i tikoh yue kai peuna buet. Tikoh beu? Teuma tikoh si hana. Tikoh. Pat na, pat na itu biet? Lam idong bui. Rayeuk. Kecil-kecil. Kucing. Saya, ya Rasulullah. Kau ajak istrimu, tikus urusan kamu dengan istrimu. Aja. Dikejarnya tikus oleh kucing, hana iteumé tarék napah tikoh ibloe. Ibu ditilét, dikejar oleh kucing, ditilét, gulu bumi teumé. Lagée nyan diteumé, iteugon ngon gaki, iteupuak ngon gaki ngon. Pinyang, pinyang, pinyang. Watée nyan kau hanjeuet pajoh. Meunyoe jeuet pajoh, tinggai nek. Hanjeuet pajoh. Sebab watée nyan geuboh peraturan lé Nabi nyoe, binatang yang makan binatang tak boleh makan binatang. Nyang beuki ya. Binatang yang makan binatang tak boleh makan binatang. Engkau hanjeuet pajoh. Rimueng ikalon kaméng lileh i babah hai. Meunyoe i luwa ka habéh kah, keu lé kaméng, lé keu lé rimueng. Keu lé kaméng, meunyoe i luwa cit hana kupeutô ngon kah. Ha, ya kan? Jadi ka. Itu puak lé mi. Tiang, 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 na utak kah? Ka peubuet dah ka pike. Binyang, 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 binyang. Kah pikir meunyoe ka korek lagée nyan, kau korek kayak gitu, itu kalau bocor nanti kau sujud yang mampus, tidak kami sekalian mati. Tahu kau binyang itu, ndak ada otak kau, binyang ikeu lé tiko, ikeu lé mi tiko. Apa yang kita kerjakan mikir dulu, bro. Binyang ikeu. Itiko angkat jaroe, ya ampun bang, ampun bang, ndak lagi bang, keu lé tiko. Ha, teuh nyan keu ibu bapak, mulai dari sinan keu tikoh yo keu mi. Takut tikus itu kepada kucing. Maka ndak ada istilah kucing takut kepada tikus, kecuali dalam filem Tom and Jerry. Ha, itu. Dah ya. Turun banjir bertepatan ketika itu bak hari Asyura. Turun banjir, serap turun banjir. Turun Nabi Nuh, buka pintu, turun semuanya. Peusapat keu watée nyan kacang-kacangan, saboh riwayat peugah 40 kacang yang tersisa. Ada riwayat mengatakan tujuh macam kacangan yang tersisa. Na nyang peugah 40, na nyang peugah tujuh. Toh nyang beutôi Teungku bandua ju beutôi, tanyoe pih hana inan watée nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tabileung tanyoe. Tanyoe nyang ka hana tanyoe tapatéh ata gob. Bandua ju na. Jadi ka geupeutaho, geupeutaho, geupeutaho lé Nabi Nuh. Kemudian dimasak sekalian oleh Nabi Nuh. Bak watée nyan geuajarkan lé Allah Taala bak Nabi Nuh. Watée geukalon makanan sedikit, ijih masyarakat ramé. Bagaimana ini caranya? Akhirnya ibu bapak dan bandum diajarkan oleh Allah. Nuh, kau bikin air yang banyak. Maka jih ibu bapak, untuk supaya sép makanan biôk, makanan yang sedikit supaya cukup kita yang ramai, dua caranya. Pertama, bikin kuahnya yang banyak. Ikan cuma dua, mencelak itu cuma dua. Sekeluarga kita itu 15 orang. Kalau dua ekor bagi 15 nggak mungkin. Gimana caranya? Bikin kuahnya yang banyak. Ikannya di blender. Ha, gitu. Insya Allah merata semuanya. Ha, gitu. Itu caranya. Lain ndak ada. Ha, kan? Kalau ndak, boleh juga ndak bikin kuah yang banyak, kuahnya biasa aja. Boleh, tapi bikin pedasnya luar biasa. Bikin cabenya satu bambu. Ha, itu. Ukuran watée keuneuk pajoh, goloi pajoh, kamoe rujoh-rujoh i babah ureuëng pajoh inan. Nyan duek keu ureuëng. Nyan insya Allah sép. Ha, nyan. Jadi Nabi Nuh itu dilawoklah waktu kanji Asyura itu, kanji Asyura itu. Kanji syura kalau bahasa tanyoe ibu ya. Kanji syura ya. Dueklah kanji. Binatang watée nyan manusia ipike watée nyan peunan jih nyan pajoh ju. Geuboh pengumuman Nabi Nuh. Tanyoe mulai uroe nyoe puasa. Teukem binatang. Manusia ka kureueng lé awak jahana ka deungon tanyoe teuk. Kamoe binatang puasa cit kheun lé binatang laén. Puasa ngon binatang puasa uroe nyoe. Seuôt uleulan. Ya Rasul. Binatang puasa cit, Rasul. Puasa! Kheun kamoe, kamoe. Nyang keu awak kah keu? Kamoe kon hana mungken binatang, awak kah keu binatang. Puasa mandum. Akhirnya puasa. Jikon uleulan nyoe hanjeuet deuk. Kek pruet jikeunoe lambung. Balek-balek keu badan laleuh hok maka deuk. Ka poh 10 uroe tanyong bak Nabi Nuh, ka jeuet meubuka ya Rasulullah. Poh 10. Kon lagèe aneuk miet buka puasa. Aneuk miet puasa not-not nah. Poh 10 iwoe rumoh ma, rumoh nak ka jeuet meubuka mak, presi ateuk keuneuk mak. Kan? Uleulan nyang lagèe nyan puasa ai. Poh 10 tanyong bak Nabi. Ya Rasul, dah boleh saya berbuka ya Rasul? Uleulan. Baru boleh berbuka ketika matahari terbenam. Mak treb that mantong ya Rasul, lama kali ni masih ya Rasul. Adak treb pi preh nyan ilèe. I gulé-gulé, gulé-gulé uleulan watèe nyan, lumoh uleulan, poh 4 itanyong lom. Rak itamong, that treb itamong ya Rasulullah, lama kali masuknya matahari ya Rasulullah, tarik sikit ya Rasulullah supaya cepat ya Rasulullah. Lapar kali ni, hati saya udah pedih kali ya Rasulullah. Lambung ka ilek nyoe, lambung ka ilap. Hanjeuet. Akhirnya ibu bapak sampai terbenam matahari, uleulan cit ka sép leumoh. Tapi uleulan trok puasa ai sampai puasa uleulan, uleulan nyan uleue peue bahasa Indonesia nyan? Ular sawah. Ular lan. Piton, piton. Apa ular sawah, ular piton? Besar dia. Ah. Asal jawab aja kalian. Ular. Nyoe keu nyoe payah. Nyoe bèk bilé hôi lôn keunoe singoh, Bu. Bèk bilé, hana oh, na jeulaih nyoe. Ular piton. Lembut, kon lembut, lemah. Ai leumoh kon lembut. Ka leumoh uleulan. Leumoh uleulan. Até ipajoh kanji hana ijép, hana ijilek-jilek, nyek, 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 keutik leumoh. Tapi walau demikian, uleulan, ular piton tetap sampai puasanya. Maka kita bang adik-adik semuanya, Ramadan, kita manusia diwajibkan berpuasa oleh Allah. Tak sampai puasa kita, berbuka. Kan lebih bagus ular lan itu dengan kita. Kan leubeh gèt uleue piton ngon tanyoe. Makanya adik-adik lom nyoe keuneuk meubuka lam puasa singoh beuteuingat ju. Ban keuneuk jieb meuuleulan trok. Gèt nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dah ya. Jadi banjir Nabi Nuh itu yaitu turunnya di ketika bulan Muharram, bertepatan pada hari Asyura. Diterimanya taubat Nabi Adam juga di bulan Muharram. Amalan di bulan Muharram itu banyak pada dasarnya, ibu bapak ya. Ada beberapa amalan yang dilipat gandakan oleh Allah, termasuk pada satu Asyura itu, siapa yang dapat mengusap kepala anak yatim pada hari Asyura, sama diberikan pahala oleh Allah, dia mengusap seluruh kepala anak yatim yang ada di dunia ini. Hari Asyura, nyoe ka habéh. Awai. Kita usap kepala anak yatim, diberikan pahala sebanyak rambut yang ada di kepala anak yatim. Kalau yatimnya botak, Teungku? Kalau yatimnya botak, le tak bawa nyoe tanyong teungoh malam. Kalau yatimnya botak, ditakdirkan rambut di atas kepalanya itu. Kalau sebesar itu kepala orang lain yang ada rambut, sebanyak itulah kepala, di rambutnya itu, di kepalanya itu ada rambut. Bak kita peugah, ha, na doa tu kali ya. Lagèe nyan, ditakdirkan. Seterang. Ha, gini nyan. Kita usap kepala anak yatim, usap kasih sayang, bukan usap geulamen. Gingeun. Kon usap beungèh. Nganggah, nyak dah, nganggah. Ah, kepeugah bèk kacok, ngecok cit. Ha, nyan nyang kon. Beumeutuah. Beumeutuah. Kau ambillah uang sikit, nak, untuk beli jajanmu. 2 ribèe. Hana masalah daripada hana sagai. Ha, 2.000, nak. Ni yang ada bapak punya uang, nak. Ni mau beli rokok satu, ndak usah bapak beli rokok, belilah jajan kau. Ha, itu kasih, nak, sama nak. Ha, kayak gitu. Jangan nanti tangan di kepala anak yatim, mata atas maknya anak yatim. Itu ndak cocok juga nanti kan. Nanti ni gini, ha, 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 kayak gitu. Itu kan jahanam, ah. Meugeulanteu. Ndak boleh juga. Nanti kan sayang anak yatim yang mamaknya udah tua-tua nanti. Ndak siapa yang mau yang ngusap kepala anak yatim yang mamaknya udah tua nanti. Ya kan? Ndak siapa yang mau nanti menyantuni anak yatim yang mamaknya udah tua. Kalau kita pilih yang muda-muda aja. Ibu-ibu yang muda-muda meninggal suami itu, kawin terus supaya selamat anak yatim tu. Siapa yang mau kawin terus nanti. Iya, betul. Makanya, carilah nanti suami yang kira-kira suami kalian tu sayang kepada anak kalian tu. Dan tanyoe bapak, meunyoe tameukawin ngon sidroe inong nyang na aneuk yatim inan, Ialah salah saboh Allah sedang memberikan kepada kalian kelebihan untuk jaga aneuk yatim. Ha, geuh nyan, mamaknya kalian dapatkan, anaknya kalian dapatkan juga. Dua keunong, pahala dapat, mamaknya dapat. Menang kalian. Bahagialah kalian. Jagalah anak yatim. Beres, ya? Dua pahala. Walaupun bukan anak kalian, tapi kalian yang mengganti bajunya, kalian yang bikin acara ketika dia sunnah, kalian nantinya yang memasukkan dia ke sekolah, kalian yang memberikan belanja ketika dia di pesantren. Oh ya Allah, ya Karim, ya luar biasa. Yang hal itu tak dapat kami dapat. Hana kamoe teumé nyang di luwa awak nyoe. Kalau seandai jih kamoe peubuet nyan aneuk yatim, beungéh inong kamoe. Ujoe tes pak meunyoe patéh, meunyoe tanyoe le péng tacok ju aneuk yatim bamai kon, mai muda tong, ujoe tes. Hai lap inong tanyoe. Ujoe tes meunyoe patéh. Tapi kalian, tak ada yang marah. Insya Allah, kalaupun kita dunia, jaminan kaya kita di akhirat telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu yang telah meninggal suaminya, yang udah lama sikit, yang udah 2 tahun, 3 tahun, kalau ada orang ngajak nikah, nikahlah kalian. Supaya selamat yatim itu. Kalau seandainya suami kalian tak sayang kepada anak kalian, laporkan dia ke Pak Kapolsek. Lapor kepada Pak Keuchik. Nyak ada KDRT di rumah tangga nanti. Ya kan? Masukkan dia ke penjara nanti. Trok lam penjara lakée pasah ju. Lakoe-lakoe seumupoh hana peukara dak doh, dak hana jih na nyang laén. Na jih. Nyang kalian laki-laki juga begitu. Kalau mau pukul istri itu, pukul itu boleh, ghaira mubarrihin, tidak mencederai dan melukai. Lam agama tak dibenarkan kita melukai istri. Lam agama tak dibenarkan kita mencederai istri. Tak boleh. Malam agama tanyoe kon jeuet poh inong teungku, jeuet ghaira mubarrihin. Ketiadaan mencederai. Poh inong lam agama nyoe, geunyoe, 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 geunyoe. Ganji. Ya, kayak gitu pukulnya. Bukan kayak gini. Itu pukul pencuri. Ya, itu. Ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mengusap kepala anak yatim itu bagian daripada amal kita di bulan Muharram. Kemudian seterusnya itu berpuasa. Kemudian setelahnya itu menyambung tali silaturahmi. Kemudian yang kuat mengatakan haram, dianjurkan kita berlapang-lapang dengan keluarga. Maknanya apa? Kita sebagai suami tak pelit kepada istri. Kita seorang ayah jangan pelit kepada anak kita. Peue nyang ilakée lé awak nyoe, jok meunyoe na. Ha, meunyoe na jok, sayang tanyoe. Dimintanya kulkas satu kasih. Hana péng mutang. Capek sudah istri kita ini, bang, ya. Capek istri kita, yo. Tanyoe dijaga rumah tangga tanyoe. Kalau kita sewa pembantu ke pekerjaan istri kita, ndak mungkin dia mau 3 juta, 4 juta, bahkan 10 juta sebulan. Trok bak boh manok keumarom jak pinah. Ha, item pembantu. Tapi inong tanyoe ngon 10 manyam trok maté peubuet. 10 manyam tajok, nyang pih ka tacok balek. Kalon buet inong tanyoe. Ndak sayang kalian. Cobalah. Kita mungkin di luar sana berlapang-lapang kita dengan teman-teman. Di depan teman-teman kita dermawan. Mau kita bantu, kopinya kita bayar, nasinya kita bayar, ya kan? Di rumah kita pelit. Sedekah kita mau, membantu fakir miskin kita mau, santuni anak yatim kita mau, tapi di rumah dengan anak-anak kita pelit. Ndak ada gunanya juga, bang. Ingat, ada empat amalan tu. Kita punya uang 4 juta, yang 1 juta kita kasih ke Palestina untuk membantu fisabilillah, membela agama Allah di sana. Yang 1 juta kita bantu fakir miskin, yang ka deuk-deuk droe, tabantu 1 juta. Kemudian yang 1 juta lagi kita ambil memerdekakan budak, ya kan? Yang 1 juta lagi kita berikan kepada keluarga kita. Mana dari empat amalan ini yang paling besar pahalanya? Tak lain, bang. Yang paling besar pahala dari empat ini ialah memberikan uang 1 juta kepada keluarga kalian. Keluarga ini ladang amal bagi kita seorang suami. Jangan kalian sepelekan. Lebih besar kalian berikan kepada mereka daripada wakaf. Hasilnya. Sayang ni, tengoklah wajah-wajah pasrah semuanya ni. Tengok dah, tengok, tengok, tengok. Sayang kita. Suaminya uang banyak, istrinya, gitu dia. Kan, kasihlah sama dia. Udah saya kasih, Teungku. Bi na kamoe jok, bi habéh, Teungku. Saya kasih 1 juta, 2 juta habis, Teungku. COD saat u rumoh, Teungku. Nyang kek na, Teungku. Kamoe peusan COD itu, Bang. Kami yang pesan itu tahu juga kami untuk apa gunanya. Bukan kami pesan tu untuk suka-suka. Kami kan tahu juga kalian itu capek bekerja. Itu. Nyoe dipeusan lé inong tanyoe tu umpama jih ngon koh gukée. Inong tanyoe. Ting dong. Pandailah kalian. Udahlah. Udahlah ya, udah jam 11. Pulang kita. Lagi. Lom. Wow. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ibu bapak. Awai tamulai bunoe, awai tamulai. Cepat tadi itu kita mulai. Nyoe ibu bapak ya, minta maaf. Mungkin hampir 2 jam saya berdiri depan ibu bapak. Kadang tersilap haba, tersilap kata yang membuat ibu bapak tak menak perasaan, sakit hati. Inoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Nyoe peureulée. Maka ié beda peubeda. Ureuëng gasien peureulée keu ureuëng kaya, ureuëng kaya peureulée keu ureuëng gasien. Maka jih bak-bak meukeudée nyan lôn hana cocok istilah pembeli adalah raja, yang punya adalah pembantu. Lôn hana cocok ya. Kiban cit Teungku, sama-sama peureulée. Ureuëng meukat peureulée keu ureuëng bloe, ureuëng bloe peureulée keu ureuëng meukat. Adak le barang hana ureuëng bloe, paki. Adak le péng tanyoe bang hana ureuëng meukat, peue tabloe aneuk batée. Sama-sama peureulée. Jangan seolah-olah tanyoe rayeuk keudée tanyoe watée gob trok ureuëng gasien agak-agak meulaén biôk, talayani lagée biasa mantong. Nyoe padit siôn bang, 15 ribée, nyoe padit siôn bang, 75, nyoe padit siôn bang. Kamoe nyoe bang, kamoe nyoe, kamoe nyang hana-hana nyoe, kamoe cit galak tanyoe. Kadang-kadang cit hana kamoe bloe. Kamoe pengen kamoe teupeue bajée syedara kamoe padit yuem siôn. Jeuet mangat kamoe muphé lheueh nyan teuk. Makajih ureuëng keudée beusaba. Sabab peungalaman meukeudée lôn ka lheueh lôn rasa. Ka lheueh lôn rasa meukeudée. Meukat bajée lôn ka lheueh. Meukat kitab lôn ka lheueh. Meukat bajée busana muslim meunyoe ka itamong ureuëng inong meulée droe nyan jeuet peusiap ija andok lam uroe tanyoe. Ibalek sagoe nyoe, ibalek sagoe jih, yuh ploh ata nyoe, yuh ploh ata jih. Ka cocok warna hana cocok nomor, ka cocok nomor hana cocok bak yuem. Ka cocok bak yuem itanjong bak lakoe jeuet lagée nyoe hana gét, nyan keuh hana paih. Watée-watée lagée nyan keuh beusaba tanyoe bang, meunyoe hana saba nyang mangat cit ngon peunyampoh darun awak. Na peue bak tameulipat, inoe keuh peureulée saba ureuëng meukat. Dan tanyoe kakak nyang meubloe lagée nyan cit tanyoe beuna keu akai biôh. Bék nyoe tayue buka, jih tayue ploh, nyoe tayue, jih tatunyok, nyoe tatunyok. Bék lagée nyan, bloe siôn. Kadang nyang murah mantong. Bék lagée nyan, jih nyoe ka lagée nyoe kan. Ilmu cubit daging nyan beuna. Dan nyoe adik-adik nyang muda-muda lagée nyan cit, jak meubloe minyeuk wangi bak keudée, jak meubloe parfum bak keudée, bék tes laju keu ata tanyoe ha. Cut, cut, cut. Hana paih. Cut, cut, cut. Hana paih. Hana paih. Na meu-10 macam, 10 macam bék teubiet lé nyan. Bék lagée nyan, iji kon lagée nyoe. Bék sampai dah lain nanya ko. Nyoe geuh nyoe minyeuk wangi. Cium inan dong. Aduh. Tak boleh ni, Bang. Yang lain. Ata gob hana rugoe. Nyoe teuk tatam dan ibu bék prek-prek tak bang, teuk abéh bang, tak jadi bang bloe. Ipeugah ma bak gob teuk keudée tanyoe meulaén. Serba salah. Maka itu beuna. Kita saling membutuhkan awak meukat ngon kon meukat nyan sama-sama peureulée. Geuh nyan. Oh, meunyoe hana kamoe nyang meubloe teungku hana lakoe keudée jih. Bék lé awak nyang meubloe, na awak laén nyang geujaga lé Allah hanteuk meubloe. Buet meuinan nyan gob dah hana awak nyoe jak pi biju, pi biju. Ilôn ka sép cit jra lôn di bidang nyan, makajih sakét cit até lôn kalon. Nah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kan. Kembali kita ke persoalan dasar. Kembali kita ke persoalan dasar. Jadi, itanyoe nyoe kakak abang lôn até malam nyoe, tanyoe nyoe hati tanyoe mantong bak posisi awam. Nafsu kita itu masih nafsul amarah. Maknanya apa? Mantong galak ketika gob dipujoe tanyoe. Mantong seunang até, mantong hana mangat até ketika gob mencaci tanyoe. Mangat até watée takheun keu gob, sakét até watée gob kheun keu tanyoe. Yang ideal sebenarnya musti tabalek. Yang ideal pada intinya musti tabalek seubeutôi jih. Mangat até watée gob kheun keu tanyoe, agak-agak hana mangat até tanyoe watée nyan, watée tanyoe takheun keu gob. Meunan jih seubeutôi jih. Kan? Mangat até, seunang até watée gob kheun keu tanyoe, hana mangat até tanyoe, hana mangat até watée takheun keu. Lagée nyan latih biôh-biôh, biôh-biôh latih jih. Iji hana bisa lagée tabalek tapak jaroe hai tem. Jadi kiban cit dalam thon nyoe kakak ibu, cobalah sikit-sikit, cobalah sikit-sikit, coba biôh-biôh. Ha, geuh nyan. Nyang phon taujoe rot toh Teungku, bék ngon masyarakat ilée, ngon soe, ngon lakoe, ngon inong tanyoe bang. Teukeudi tincu babah ibiôk busu. Keu nyan jih. Tanyoe bék bagah that beungéh. Ban inong tanyoe ipéh nyoe biôk, itincu nyoe biôk, ipéh aneuk biôk, tanyoe ka ilat lam kama. Hana peue-peue teuk. Takalon bak inong tanyoe tincu, ai tincu dah. Keu nyan dong, busu dah dah. Ujoe peuteun-peuteun ngon keuluwarga. Tak ada gunanya bang apabila dengan orang lingka kalian itu baik, sementara dengan keluarga kalian, kalian itu tak baik. Nyoe le tanyoe lagée nyan bang. Taduek bak warong tabayeue kupi ngon, taduek bak warong tabayeue bu ngon, tabloe rukok ngon. Keutika inong lakée péng han tatem jok. Dermawan kita dengan orang lain, sementara pelit kita dengan keluarga kita sendiri. Apa gunanya? Nyoe peureulée awak nyoe teupeue nyoe. Péng tanyoe na 4 juta, nyoe umpama, péng 4 juta. Nyang 1 juta tajok keu fakir miskin, ka deuk-deuk troe. Tajok keu awaknyan 1 juta. Nyang 1 juta teuk tajok untuk memerdekakan budak. Nyang 1 juta teuk tajok keudeh u Palestina, yang mereka sedang berjuang di fisabilillah membela agama Allah. Nyang 1 juta teuk tajok keu keluarga untuk belanja peurumoh tanyoe. Dari peuet amalan yang spesial ini, mana yang lebih besar pahalanya? Leubeh rayeuk pahala péng 1 juta nyang tajok keu keluarga peurumoh dan aneuk-aneuk tanyoe. Maka jangan pelit. Geutanyoe gét di luwa tapi hancô di dalam. Sebab harusnya sebenarnya yang di dalamnya kita perbaiki. Hana peue keu tanyoe ngon inong. Nyang kalon tanyoe sakét nyang keu nyan. Nyang tukang boh ubat tanyoe sakét nyang keu jih. Boh ma. Tapi inoe hana nyang lagée nyan, nyoe pat laén lôn keu gampông laén, gampông nyang hana lam donya. Singoh lôn jak ho laén lôn keu teuma inoe. Meunyoe lôn keu laju inoe takot lôn ipreh malam blangan tu. Jadi cobalah kita perbaiki lingkungan kita dulu. Tanyoe beugét ngon aneuk, kemudian tanyoe beugét ngon inong, kemudian kiban cara tanyoe beugét ngon mak tuan, beugét ngon ayah tuan tanyoe. Nyoe ramé tanyoe, keu aneuk ya rok, keu mak tuan beungéh. Maka meujahanam dak meuleuntée ya. Na utak awak nyan. Oke, meungah gata abi ulôn bari. Ulôn tadi komen ulôn bilang ya. Keu tuan lé peue-peue ikot nyan. Ui. Oke. Toh keunoe. Ada mau memperbaiki diri, memperbaiki batin kita biôh. Teuingat lôn tuan ibu bapak ya, ada seorang syekh, yaitu juga tergolong kepada seorang ulama sufi. Nah, ulama sufi yaitu Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri. Bak saboh uroe sidroe murid Syekh Hasan Al-Basri itu mengadu kepada Syekh Hasan Al-Basri. Geujak mengadu. Bahwa geujak mengadu nyoe ibu bapak na ureueng kheun-kheun keu Syekh Hasan Al-Basri. Setingkat martabat Syekh Hasan Al-Basri mantong na ureueng kheun mai tanyoe peulom bang. Maka jih kon nyoe jeuet keu peulajaran bagi tanyoe dek nyang teungku-teungku nyang barô-barô. Jeuet keu peulajaran bagi tanyoe nyang teungku-teungku di gampông. Ureueng nyang kheun keu teungku nyan kon jinoe mantong, dari jameun cit ka na. Jih cit na model-model lagèe nyan. Teungku bloe Honda barô, jih nyang agak reulek-reulek mata ié. Teungku teurimong meulintèe, jih nyang na mangat até. Jih cit na peunyakét nyan na. Maka nyoe beusaba, nyoe beusaba nyoe. Sabab payah tapike aloh-aloh, untuk bèk jeuet roh keu deundam tanyoe teungku. Ban teuk gob banci keu tanyoe, tôb buku tanyoe han tajak lé u rumoh nyan. Ka hék tapeutimang, ka hék lagèe nyoe, ka hék lagèe jih, banci keu tanyoe, ikheun keu tanyoe maté mak ai teungoh bak budok keu han kujak. Bèk lagèe nyan. Tanyoe mungkin kalau ka geujok titipan secuil ilmu oleh Allah, walaupun seperti darah yang ada di perut nyamuk atau di punggung nyamuk, walaupun demikian, peutimang ileumèe nyan, ngon toh tapeutimang, ngon saba ateueh perlakuan masyarakat bak tanyoe. Geuh beusaba, walaupun kita berdiri di posisi yang benar, kalau memang mereka tak menganggap itu benar, peuteun-peuteun até tanyoe. Boleh kita jelaskan keterangan kita, kalau hai patéh ka keuh, asai ateueh jalan nyang tapeujak, gob kheun bah ikheun. Beusaba dong. Sebab ramé tanyoe teungku hanco di gampông sebab hana saba. Na gob awam nyang kheun keu tanyoe tabalah kheun. Gadôh sulop tanyoe tacok mat sulop gob. Nyoe tipe lagèe nyoe hana boleh. Lagèe nyan jih. Maka jih peutamat lagèe nyoe, lagèe nyoe. Jangankan ulôn, Nabi Muhammad yang maksum, yang dijaga oleh Allah, tetap na ureueng kheun keu Nabi. Bahkan bukan cuma kheun, ada yang ingin membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nyang nak tukoh Nabi. Kon cuman sekedar kheun. Maka jih tanyoe udép dalam donya nyoe bang nyan na lhèe peukara nyang hantom leukang ngon tanyoe. Tak pernah terlepas daripada diri kita. Pertama, nyoe hantom leuh daripada tanyoe. Maté udép, udép maté. Meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Nyan hana leuh dari tanyoe. Sidroe-droe ureueng maté, berarti hana lé udép. Sidroe-droe ureueng udép, gohlom maté. Nyang udép bandua na inan, maté na, udép na, na. Ha. Han sunyi daripada tiga ini, dua ini. Meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Tanyoe malam nyoe, udép, gohlom maté. Awak nyang lam kubu ka maté, ka lheueh udép. Sabab hana ikheun maté meunyoe hana udép. Hana ikheun teuma udép meunyoe hana ma. Bak tanyoe makhluk beda ngon bak Allah. Lagèe nyan jih. Dah ya? Kan? Muphom? Kan? Nyang keudua, hana glah daripada tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, susah ngon seunang. Susah seunang hana glah tanyoe. Meunyoe kon susah, seunang. Meunyoe kon seunang, susah. Maka tanyoe nyang geujok susah lé Allah Taala abang lôn ban bandum. Jangan sekali-kali kalau bisa dalam thon nyoe untuk memperbaiki tahun sebelumnya, bèk mengeluh tanyoe bak manusia. Bèk mengeluh. Hana guna tameungeuluh bak ureueng laén sabab pakon? Lheueh taceurita, tatanyoe ceurita mata jih. Oh, meukarat bang jinoe. SPP aneuk di Banda Aceh hana ngon jok lom ka sibuleuen seungoh ka meulonggak. Meukarat ka. Iseuôt lé ngon tanyoe, ibang na SPP lam lôn breuh hana di rumoh. Leubeh parah jih daripada tanyoe. Lheueh tagadu ata tanyoe digadu ata jih, maka peue? Hana manfaat. Lebih baik ujian yang Allah berikan itu kita telan sendiri. Hana payah gadu-gadu. Nyang jok Allah teumpat tameungadu bak Allah, keucuali talakée bantu. Ibang meukarat, peureulée péng sijuta 500, kah bantu si A. Hana péng lôn jinoe bang, meunyoe hana ka keu. Bék beungéh. Bék enteuk lakée mutang bak gob. Dia mutang bak juta moto dia. Hana jinoe bang, cék punah. Tem karat lôn kapreh, tem karat kah. Anjih si lagée nyan. Lagée nyan jih. Bék meungadu. Maka peue nyang geujok lé Allah Taala bak tanyoe? Susah tanyoe. Hana mangat tanyoe umpama jih. Bék tuwoe tanyoe bang ketika susah, masih ada kebahagiaan yang Allah peuduek untuk tanyoe di depan kesusahan itu sendiri. Hana susah nyoe nyang hana reda, tetap susah nyoe akan berakhir. Yakinlah, pat ujeuen nyang hana pirang, pat kon prang, pat susah nyang hana gadoh. Bék prang. Lagée nyan. Maka jih kan, Nyoe geujok tanyoe bahagia uroe nyoe. Bék tuwoe tanyoe, ketika na bahagia bak geutanyoe, na susah yang akan menanti kita. Bila tanyoe na teuingat keu susah, watée lheueh bahagia, insya Allah kita bahagia tak akan pernah lupa diri. Kalau watée nyoe susah tanyoe, bék tuwoe bang, kebahagiaan yang luar biasa menanti kita di depan. Taingat keunoe, keupeue? Supaya kita bersyukur atas apa yang telah Allah berikan kepada kita. Geuh nyan, bék tapike susah tanyoe dong. Itanyoe bék brok sangka keu Tuhan lah. Nyoe nyang musti tajaga. Itanyoe ingin mendekatkan diri kepada Allah, tapi sangkaan buruk masih ada di batin kita terhadap Allah. Seolah-olah Allah nyan sayang keu gob laén, hana sayang keu tanyoe. Deuh takalon pat watée tanyoe tahôi Tuhan. Ya Allah, inoe ngon lagée nyoe na udeb, ya Allah, nyoe nanti pun, ya Allah, tipu lah ni mangat tapi, ya Allah. Nyoe sang-sang ka tatudoh Tuhan watée nyan. Teungoh tatudoh Tuhan, seolah-olah Allah nyoe zalim bak tanyoe. Meunan. Paki bang yo, tanyoe ingin mendekatkan diri kepada Allah, sementara suuzan brok sangka tanyoe keu Tuhan mantong na lam batin. Maka hilangkan brok sangka tanyoe keu Tuhan. Insya Allah, ngon demikian mudah nantinya kita mendekatkan diri kepada Allah. Setidaknya menurut makam tanyoe, makam syariat. Meunan jih. Makanya abang-abang tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah, bersihkan itu semua. Apapun yang diberikan oleh Allah kepada kita, itu yang terbaik untuk dah. Geujok gasien tanyoe hana lagée gob. Nyan nyang paleng gét. Soe teupeue meunyoe geujok kaya iék pancuri, koh takue ngon aneuk tanyoe abéh. Allah geuteupeue. Nyoe meunyoe kujok méuh bée boh u teupoli bak jih, iék pancuri, koh takue ngon inong, ngon nek, ngon mak, ngon aneuk, ngon cucoe abéh. Iji hana peureulée maté jinoe, bandum hana peureulée maté. Hana kujok méuh ilée. Maka ibu sabar tanyoe. Ijok tanyoe gasien hana péng, peubuet pancuri nan. Meupeuduli hana lé pancuri, tapeuhah pintoe hai tamong. Ureuëng kaya ujok kalon, padit lapéh pintoe. Na CCTV lom. Itanyoe CCTV pat? Hana soe tamong pih, paléng kompor gas gadoh. Nah, biasa na igok-gok. Apa? Maka itanyoe nyoe ibu bapak, untuk supaya tanyoe bisa husnudzan bak Allah Taala, bék teubayang tanyoe nyang na bak tanyoe itu yang paling buruk. Jangan. Meunyoe peue nyang teujadi bak tanyoe, itulah menurut Allah yang terbaik untuk ta. Nyoe cara bang untuk membimbing batin agar kita bisa batin tanyoe husnudzan bak Allah Taala. Ya nyai. Bék teubayang tanyoe kaya nyoe bang péng mantong. Bék teubayang tanyoe na hareuta nyoe kaya nyoe hareuta mantong. Kon nyan. Dipeunan tanyoe ureuëng na, teumasuk hareuta, nyan nikmat keukayaan, teumasuk sehat, nikmat kaya, teumasuk aneuk, nikmat kaya, teumasuk lakoe, nikmat kaya. Nikmat kaya teumasuk inong, nyan nikmat geujok lé Allah tanyoe. Kadang hana geujok hareuta tanyoe lé Allah Taala, aneuk ramé. Lagée jeuneuk rot pageue di rumoh. Kon nikmat cit nyan. Harta terbesar lam keuluwarga, aneuk. Adak moto taék rumoh tanyoe meutingkat Supreme bed teumpat ék, hana aneuk, hampa lam rumoh tanyoe kakak, hana mangat. Hana soe takalon. Tanyoe meunyoe na aneuk cit mangat, cubré babah tanyoe. Teungoh tajép kupi beungoh, bék ka plueng, bék ka plueng, bék ka plueng, teupok pintoe tu. Ya kan? Teungoh tamé moto mangat, kadu-kadu nyoe tu ya rem tu mantuk ka pada sebuah moto kadu. Cubré, ma meunyoe hana aneuk. Jép kupi beungoh. Lewat mi, mi. Nyang keu mi dah kadang. Lewat inong dah nyok cika bungu dah. Uji tapi-tapi. Nikmat aneuk luar biasa. Maka jih tanyoe ibu-ibu syukuri. Oh, kadang-kadang hana geujok aneuk bak tanyoe, kureueng aneuk, kureueng raseuki, geujok sehat. Padit ramé ureueng le péng bang tapi hana sehat. Sapeue han jipajoh lé? Padahai moto Pajero, atau CRV geuh, ataukah peue laén nyang geuh. Rumoh gobnyan rayeuk, watée jak bak undangan, pajoh bu ngon keupeue. Hana keunong jengkol, hana keunong pete, hana keunong jih, hana keunong tempe, asam urat. Untuk apa harta banyak sementara tak dapat kita menikmatinya? Tanyoe nyang geujok peue raseuki lé Allah Taala, até tajak bak undangan lagée gunong. Dumpeue tapeusaho keunan. Tempe ngon toge keunan, sambai mameh keunan, gadu-gadu talipek jih keunan, boh jengkol di ateueh nyan, di samping nyan takaleueng mangon sop, di binéh nyan na teuma manok-manok teucrôk. Igob até ikalon hayu di, mak ék rubah gunong kadang. Kureueng péng tapi mangat makanan nyang tapajoh. Nyoe nikmat nyang paleng rayeuk seubeutôi nyoe mantong bisa tateumajoh. Hana teuingat lé tapajoh nyoe untuk asam urat. Lé tapajoh kacang untuk payah jép péng. Hana teuingat. Lé tapajoh gulée boh trueng, tumi boh trueng untuk umpama jih gatai-gatai. Hana gatai-gatai bak tanyoe. Mangat. Hana guna péng le, tapi tak dapat kita menikmati apa yang telah Allah berikan kepada kita itu. Gini lagi, kau mangat ya kan? Ka, kalau seandai jih umpama jih tanyoe geujok sehat, ma, geujok sehat tanyoe, hareuta kureueng. Luar biasa itu. Teungeut tanyoe malam mangat. Ureueng kaya awak nyan pike mangat teungeut malam, han. Pike hareuta ideh, gohlom daya kalon hareuta nyoe, gohlom daya kalon tinggi, gohlom daya kalon. Nyang nyoe gohlom kirém péng. Kemudian babah sawit nyoe gohlom lé lom, kemudian nyoe umong nyoe gohlom sipak lam surat nyoe, nyoe awak bank siat mai dum-dum jih nyang meunan. Nyai teuh malam bak loteng hana mangat peurasaan ha. Alah, mangat. Tanyoe nyang hana sapeue, umong nyang na tanyoe cit biôk, ka lheueh tapula. Kemudian gunong nyang na biôk hana payah pageue, lé tapula jengkol inong 18 bak. Nyang ka habéh siap mandum cit nyan duek tanyoe. Nyan teungeut malam mangat tanyoe, meurujoe-rujoe babah di bantai nyan. Mangat. Malaikat nyoe hireuen di tanyoe mangat teungoh teungeut acut nyoe. Oh, dub nyoe geujok Allah Taala. Nyoe nikmat teungeut. Ya kan? Maka jih tanyoe bék buruk sangka keu Tuhan deh. Kadang tanyoe kureueng péng deh. Nyoe nyang agam-agam nyang muda-muda, kureueng péng. Inong tanyoe ka na. Alhamdulillah. Keupeue dak le péng nyoe hana inong, Nabi Adam mantong hana sanggob geuduek lam syeuruga kareuna hana ngon. Tak enak Nabi Adam. Maka jih kan gasien, gasien, gasien sidroe agam nyang hana peurumoh. Wa in kana mal, sekalipun dia memiliki harta yang banyak. Hanya dia belum kawin. Inong nyoe adalah harta terbesar bagi kita. Beugét-gét lé nyan. Nyan jih. Maka iya awak nyoe, nyoe seiring memperingati tahun baru Islam nyoe, jadi beuleubeh gét ukeue singoh. Meu'en seulot ka jipiôh. Puyoe nyoe. Nyoe meuh meuhai. Meunyoe lalée awak nyoe meu'en seulot hana mupeue bloe jeulamé singoh. Maté plat awak nyoe. Nyoe adék-adék nyang gadih-gadih, nyoe pakat meurumpok lé agam bék tem. Kamoe agam meunyoe hana péng cok cara nyang keudua, ipeudrop. Pri, dah tukuyoe nyoe. Nyoe inong bék ah. I kamoe meunyoe keuneuk meukawen ngon péng pun meunyoe na péng. Meunyoe hana péng, ambil jalan tikus. Toh jalan tikus, tamé lam seupôt ipeudrop lé ureueng gampông. Pri. Nyang inong nè. Ibanci lé ureueng tuha, beurangkat. Nyang pokok inong na, awak nyang inong bék. Ipakat meurumpok bék tem. Angoh jeulamé awak nyan singoh. Kamoe agam awak nyan pike gét-gét mandum. Ai lôn nyang meuturi nyan teungku kan cit ngon teungku, teungku. Ilôn di WA, WA lôn teungku, teungku. Nyan pike teungku gét mandum. Na cit nyang burik lam kawan na. Moya. Maka nyoe adék-adék lôn nyoe i WA pakat meurumpok bék tem. Adék. Ketemuan yuk, hana payah. Om nyan lagèe nyan, teungku tegas, hana nyoe teungku. Mesti tegas. Kan itu orang menunggu, bukan orang mencari. Tegas nyoe. Jadi, kiban cit bajèe awaknyan meurumpok 2 minggu, tapi jak keunoe 2 minggu, 2 minggu, kan jak keunoe. Hana payah bang, lôn meukawen ngon lôn singoh, ho bang pakat kujak. Buet-buet bijèh lôn singoh, tenang tau. Beuna konsekuen awaknyan. Kamoe agam hana meupikiran kamoe meuhai nyoe. Kamoe peungeuet-peungeuet awaknyan. Nyoe, nyoe, nyoe. Bék tem. Ipeudrop. Dah, ya? Kembali kita ke persoalan dasar kita. Jadi, nyoe adik-adik dua bandum lé adik-adik ya. Nikmat nyoe, nikmat. Oh, tanyoe ka na inong Teungku hana raseuki Teungku kiban. Ka hék that lôn meumita Teungku, 2 thon lôn meukawen Teungku, anco tapak jaroe lôn meumita, tapi gohlom na perkembangan ekonomi bak lôn Teungku. Nyoe yang terbaik bagi tanyoe, Bang. Adek, jangan putus asa kalian. Meusabon di rumoh payah lôn bloe Teungku, hana péng. Beudak inong lôn hana ngon peue lôn bloe Teungku. Geu-ujoe that lôn lé Allah Taala. Kon masalah ujoe ngon kon ujoe, Allah sayang keu awak nyoe. Hana geujok péng ngon bloe beudak inong, geuteupeue lé Allah Taala. Nyoe meunyoe kujok péng, ibloe skincare, galak keu agam laén. Tanyoe cit menderita. Leubeh gét ijo tapi ata tanyoe. Toh awak nyoe. Iji malée lagée nyoe. Lagée nyoe dek. Jadi, nilai dan tinjaulah keputusan Allah itu dari sisi atau sudut yang terbaik. Meunan jih. Padit ramé ureuëng inong-ureuëng inong nyang di mana mereka galak gleh, kemudian manoe ngon sabon macam tu gajah guda pakai skincare. Tak lama kemudian lé nyan meu'en WA, lé nyan ka teubiet-teubiet malam, teubiet seupôt. Hana meurumpok bak warong, meurumpok bak PC, video call. Oleh nyan, inoe yang membuat nanti batin kita tak enak. Ibadah tanyoe hana tenang, jak beuet tanyoe hana mangat. Allah tak ingin batin kalian itu gersang. Allah tak ingin batin kalian hana mangat. Ngon sebab pikir keu inong, geupeukureueng raseuki biôk supaya ijo jih. Watée meurumpok ngon gob hana galak lagée inong tanyoe, sebab inong tanyoe nyoe bang hana saban lagée inong gob laén, hana saban mandum. Na nyang hana puih jih bak awak tanyoe lakoe jih. Nah, nyoe kon inong lôn kheun pat laén. Inong mandum, ganteng-ganteng awak nyoe. Hai, hai, hai. Makanya nyoe abang-abang teman bandum, lihatlah sisi yang terbaik apa yang Allah berikan kepada kita. Tak lebih tanyoe cuma menjalankan skenario Allah Taala. Lagée nyan, nyoe untuk peukong batin nyoe biôh-biôh. Reda kita dengan ketentuan Allah. Ilôn Teungku ka umu 40 Teungku, tapi hana inong lôn geujok lé Allah Taala Teungku, lôn hana sayang Tuhan keu lôn Teungku. Geuteupeue lé Allah Taala tanyoe gohlom layak jih keu lakoe. Makanya hana geujok ilée inong. Kemauan tanyoe tinggi bang, tapi kemampuan tanyoe lemah. Allah geuteupeue. Nyoe tajok inong beurebeh-rebeh, beurebeh-rebeh maté. Hana geujok inong. Cit ka geutu'oh Allah Taala, maka tanyoe nyoe bang cuman bisa berusaha. Berusaha, yang menentukan itu Allah. Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Hadirin kaum muslimin, inilah benahi batin kita sedikit demi sedikit untuk menerima dan husnudzan kita kepada Sang Maha Pencipta kita sendiri. Insya Allah, ngon lagée nyan. Ilôn tunangan lôn iplueng Teungku. Ka lheueh lôn jak meuh Teungku, keu tanda iplueng tunangan lôn Teungku. Nyoe nyang paleng gét. Soe teupeue meunyoe teukeudi Allah hana ibi plueng watée nyan, lheueh meukawen ka na aneuk iplueng, meutamah beuban tanyoe. Kon ramé keujadian-keujadian nyan. Nyang beuna lagée nyan, maka jih peue nyang teujadi pada diri kita itu beutingat nyang terbaik bagi tanyoe. Kamoe tunangan Teungku, paih buleuen teuk Teungku lôn keuneuk meukawen, ka iplueng Teungku. Hana mangat até lôn Teungku. Lemak. Eh dek, tanyoe agam beumeuagam. Patah satu tumbuh seribu. Hana peukeucewa awak nyan ngon sidroe inong. Dum inong meusifeuek inong meulabu. Peue guna that jih? Hei, hei, jih. Tanyoe adék-adék lagée nyan jih. Umpama jih kan tunangan dipeuputôh tanyoe, mungkin bukan dia yang terbaik untuk menjadi imam kalian di masa yang akan datang. Jadi meunan, husnudzan tanyoe kepada Allah. Bék mo, slow down. Kita putus, tunangan batal. Oke, tegur. Nyan mati. Hana peue mo, jeuet keu demam-demam, jeuet keu pungo-pungo teuma. Sabab meunyoe that-that tapike, jeuet gadôh akai. Gadôh akai pungo. Hana mupeue. Nyan jih, cinta yang hakiki itu tak ada pada manusia. Meunyoe kon cinta yang hakiki, sayang yang hakiki nyoe nyang na ibu bapak dan ban bandum, cintanya seorang Allah, seorang abdun kepada Rabbun, cintanya seorang, yaitu sidroe nabi, sidroe Allah, sidroe peue lagi, sidroe hamba kepada Allah, cintanya Allah kepada seorang hambanya. Lagèe nyan. Sayang Teungku, lagèe nyan cit. Hana peuteuharab tasayang bak manusia. Sayang nyoe hana sampai kecuali sayang mak ngon ayah terhadap anak-anaknya. Lagèe nyan. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Toh. Dalam dunia nyoe bang, yang pertama han leukang tanyoe daripada susah ngon seunang. Yang keulhèe, hana leukang tanyoe dalam dunia nyoe kheun gob. Dak ék tapeutimang, teutap tanyoe kheun lé gob. Tanyoe peumateri majlis taklim, tanyoe seumayang bak masjid kayém, kemudian tapeutimang ureueng gampông, teutap tanyoe keunong kheun. Tanyoe cit na ya, jangan sampai ngon omongan ureueng segelintir orang, nanti kita mundur daripada peue yang ingin kita perjuangkan. Nyan mantong. Sabab peue taingat, Nabi mantong keunong kheun, peulom tanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Syekh Hasan Al-Basri. Kheun lé murit geuh nyan, "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Syekh, Bapak Pulan nyoe Syekh kon tiep uroe ikheun keu Syekh." "Ikheun keu lôn?" "Mana ka deungoe cit bak binéh-binéh lôn, Syekh. Lôn han ék kuteun, Syekh. Uroe nyan cit ka kuhamok. Mana kupike ureueng tuha." Jadi, hana jadi kujak bitée lôn bak Syekh, bak Haji, tapi ikheun keu Syekh, ha, lam seunang ikheun Syekh, ha, awak rumoh nyan, mata bak rumoh nyan, keu nyan. Lagèe, makasih atas informasinya. Marahkah Syekh Hasan Al-Basri? Tidak. Beliau tersenyum. Makasih nèk meutuah. Abang ka woe ju. Ka woe ju. Meunyoe bahasa tanyoe geutamong u dalam, geucok péng lam kama, geujok bak inong geuh nyan. Kalau saya 500 rubée lah ya, 500.000. Ah, kalau bahasa tanyoe meunoe, "Dek, sini lu, Dek." "Ya, Bang." "Ni uang 500.000, kau datang ke pasar, ke pekan, beli itik, kabloe ju daging dek biuk, kemudian kabloe eungkot, eungkot mangat kabloe." "Pakon, Bang?" "Khanuri tanyoe uroe nyoe." Gét, barangkat. Peue manok ka lheueh teusi, kemudian tagun, boh manok biuk. Nyoe ka lheueh, Bang, kiban, boh lam rantang. Ci, geuboh lam rantang, ka siap lam rantang ban bandum, geucok lé Hasan Al-Basri. Geutanyong lé inong geuh nyan, "Sebenarnya engkau mau bawa ke mana makanan ini, Bang?" Geukheun lé Hasan Al-Basri watée nyan meunoe, "Dek, bak ujong jih na ureueng nyang sabe kheun keu lôn, nyang ikheun keu tanyoe. Cuman nyoe uroe nyoe kujak intat rantang nyoe u rumoh jih untuk ucapan terima kasih lôn karena ka item kheun keu lôn." Meunyoe tanyoe inong Syekh Hasan Al-Basri, tabi intat. Hana deungoe, ah. Puruk, puruk. Daripada kujok keu jih, gét kujok keu bui. Lagèe nyan. Tapi Syekh Hasan Al-Basri, inong peurumoh Syekh Hasan Al-Basri hana lagèe nyan. Alhamdulillah, kalau memang nyan kemauan abang, semoga Allah menerima amal abang, Bang. Angkat Syekh Hasan Al-Basri menuju rumah orang yang biasa mengomongin mereka, beliau. Tok pintoe. Dia awaknyan singoh ibu jakong dalam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé awaknyan. Hana geuteupeue watée nyan nyang ikheun Syekh Hasan Al-Basri yang lidahnya tak libur untuk menghina Syekh Hasan Al-Basri. Hana geuteupeue. Bulong jakong watée buka pintoe, ban geukalon watée nyan ibu bapak Syekh Hasan Al-Basri yang berada di depan pintu meutoto badan ni. Kalon Syekh Hasan Basri bak ureueng nyan lagèe nyoe. "Abu, Abu." "Pakon?" Nyan lagèe nyoe. Coba ibu bapak ya. Pandangan seorang ulama yang telah dekat dengan Allah akan menggetarkan dan membuat kita takut. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum kakak-kakak malam nyoe. Siapapun dia, apabila dia telah diwarisi oleh Allah, ilmunya Allah kepada mereka, jangan sekali-kali kalian berusaha membuat mereka marah. Bèk sagai. Bèk sagai. Pakon? Karena marahnya para ulama itu racun yang berbisa bagi kita yang dimarahi. Ingat ya, soe mantong ulama. Oh, lôn hana setuju ngon pendapat teungku nyan, teungku ulama nyan, teungku. Tak setuju itu ndak apa-apa. Nyang bèk awak nyoe peugèt awak nyan beungèh keu tanyoe. Awak nyoe jaga tanyoe. Nyoe jaga. Sebab pandangan ulama nyoe kon pandangan biasa. Ucapan yang dikeluarkan oleh seorang ulama itu tak bukan ucapan yang biasa, yang biasa kita keluarkan. Mungkin gobnyan hana geuteunak tanyoe beuseulamat kah, beuseulamat kah, tapi lheueh nyan hana mangat udeb tanyoe. Allah sayang kepada mereka, menghukum orang yang membenci kepada kekasih Allah. Makanya beuingat that, bang, siapa pun ulama yang di mana kalian mungkin tak setuju dengan idenya, tak setuju dengan pendapatnya, boleh. Tapi ingat, bék peubeungéh para ulama bak tanyoe. Lôn na ulama lôn teungku, jeuet. Bék peubeungéh ulama blah deh. Lôn na gurée lôn teungku, jeuet. Bék peubeungéh gurée gob bak tanyoe. Tanyoe tapeutimang gurée tanyoe, igob ipeutimang gurée gob. Nyang bék, itanyoe bang tapeubeungéh-beungéh gurée gob keu tanyoe. Pakon? Karena ulama watée kalon tanyoe bang deungon murka, maka Allah juga akan murka kepada kita. Nyoe beuingat bang, jaga beugét, jaga beugét. Bék sagai-sagai tergelincir lidah kalian untuk para ulama Allah. Bék sagai-sagai. Mungkin bak pandangan tanyoe ulama nyoe salah, tapi beliau maha mengetahui, beliau itu banyak mengetahui. Adapun tidak ulama salah, mereka mudah untuk bertobat kepada Allah. Bukan kita sebagai umat untuk menghukumi mereka. Oke, oke, oke. Tak boleh. Adik-adik yang muda-muda kena kutip sumbangan. Ah, beudôh ju dek, bagah biôk dekat iwoe. Nyoe juga rok likot ilée, rok likot, rok jalan lé, bagah biôk ilée. Ah, cok ju kotak-kotak, ah, beurangkat ju dek. Untuk sumbangan masjid tadi. Sumbangan masjid, sumbangan apa, pokoknya sumbangan. Semua tu. Lôn lé na péng, oh. Lôn kupakak gob ka hana teuma lôn. Lé lé, ka lôn lé. Allah na teumé ai. Ai. Alhamdulillah. Beukeun bawah aku. Ayo, jok, jok, jok. Nyang na leubeh-leubeh mé péng bunoe jok, jok. Na lheueh, na 500, 500, 500, 100. Bèk lah 500. Mana péng lagèe buku cit nyan, na péng peucah culok jok saya kanya. Cit hana sapeue na 20 ribu siblah jeuet cit. Kamoe setuju kamoe, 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 kamoe gula. Ayo, jok, jok. Nyoe adik-adik tamong jok deh. Nyang kira-kira trép takalon di trok kotak keunan bèk karat nyan hana. Bèk tapeumalèe syedara tanyoe. Kadang cit emang hana péng, peue geujok. Nyang hana ibu-ibu kon culok-culok ngon jaroe keunan. Pura-pura na, bèk tarik mata nyang kana. Ayo, ayo. Nyoe meunyoe kira-kira di trok keunan kalon ho laén, nyan jak ju ho laén boh. Bèk peumalèe syedara, cit hana. Kon, kon beulaén cit hana akibat. Coba dah turi cit masa-masa putuh. Tajak deungoe dakwah kadang-kadang rukok bak ngon dah cit. Péng nyang na 10 ribèe rukok gohlom na, mandak ju keunan bak awai lom. Ah, jok, jok, jok. Ah, jok, jok, mak kalon soe nyang hana jok, jok. Hana, hana kukalon jak. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah daripada mati dalam keadaan kafir. Mati tak membawa iman. Kadang seudeukah nyoe nyang geujok lé neuteurimong lé Allah Taala. Lôn ka lheueh kumeuseudekah le teungku. Soe teupeue kadang nyoe nyang geuteurimong lé Allah Taala. Beramal boleh banyak, bang. Yang diterima oleh Allah itu kan belum tentu. Kadang tameuseudeukah kamoe juta, nyang 2 ribèe malam nyoe nyang geuteurimong lé Allah Taala. Nyang 2 ribèe nyan geuteungoh tukang jaga nyoe watèe sakaratul maut. Ha, jok, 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 jok. Nyang bèk awak nyoe jok kon mu, kalau takue. Enteuk jikeu paki mang lakoe awak nyoe. Ha, sabab lakoe awak nyoe hana saban ngon awak nyoe. Ha, meunyoe teukeudi 'oh keumeujok meuh bèk panitia, lagu sinan nyoe enteuk. Enteuk kon pakat ngon lakoe ilèe, ha, jak intat baru bak ketua panitia. Ha, baru aman. Jok nyang na bak tanyoe, bèk paksa nyang hana bak tanyoe. Dan bèk lagèe péng bak ngon. Na bak 2 ribèe, na bak 2 ribèe, na bak 2 ribèe, bèk lagèe nyan. Tapi meunyoe na ngon tanyoe hana péng, jok ju. Bèk malèe jih tu. Ha, ya ju deh, ya ju deh. Pakat ngon likot deh, nyan jadi si kayuh. Nah, ya. Ah, sedekah pun mampu untuk tudfa'ul bala, mampu menolak bala. Nyoe lôn deungoe bunoe, Jak raya tanyoe ibu bapak kana nyang tutong-tutong tameulakée bak Allah beugeupeujiôh bala nyan lé Allah untuk gampông tanyoe. Amin. Maka jih ngon seudeukah kadang ék geupeujiôh bala tutong teumpat daerah tanyoe inong nurot ceurita bunoe gambot mandum. Meunyoe apui di ateueh bisa tapeulon apui di yup ho tamita. Ho yup. Kadang meulakée bak Allah Taala dak jeuet apui nyang kana beubagaih lôn, apui nyang gohlom na bék udeb aju-aju. Bék trok jih keunoe gampông tanyoe. Mudah-mudahan ngon seudeukah tanyoe meuseujid malam nyoe. Ha, jo, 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 jo. Nyoe kon buku panyeuek kon. Nyoe kon ureueng kampanye tu, bah. Ha, jo, jo, jo. Bék peuleueh-peuleueh kotak lam kawan ramé deh, Bu. Agu dah tu. Sebab na kadang siteungoh dum nyang peuleueh kotak, jilbab ayah raya-raya dah. Ai brok dak sangka teungku keu kamoe, teungku kon brok sangka untuk hati-hati. Untuk hati, ihtiyatan, untuk berhati-hati. Laju. Ya, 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 ya. Nyoe adik-adik, meunyoe ka teugantok, teungeut ju. Nyoe hana pakat mak ya, wo. Nga baga. Dah lah ya. Nyoe ho tanyoe beuceurita, tanyoe bunoe pat lé. Jom nyoe ingat biu lé. Kalau awak na teuingat lé dulu. Awak nyan dia tak tahu. Pantang kan? Bék awak nyoe peubeungéh para ulama. Bék. Walaupun tanyoe kureueng ibadah, kakak, walaupun tanyoe kureueng ibadah, bang, nyang bék musti awak nyoe jaga, bang, nyang peuteun lidah ulama bék awak nyoe kureueng. Nyan mantong. Hana teuntée kadang cit nyang takheun jinoe nyang teungoh meurumpok di akhirat. Takheun lakée bantu hana teujeut. Lagée nyan, peuteun-peuteun lidah tanyoe ka, peuteun-peuteun. Ilôn bak YouTube lôn kalon na gob na ulama, teungku na gob kheun-kheun ulama. Meunyoe bisa tapeugah-peugah, meunyoe hana bisa tapeugah kiban, bék taseutôt. Tabanci ngon até mantong. Banci ngon até kiban cara, niet ngon até tanyoe, "Ya Allah, neujaga lôn daripada ungkapan nyang model lagée nyoe dan jeuet bék iteubiet daripada lidah lôn tuan." Lagée nyan. Abang bapak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Daya, kalau sidroe ulama ka mulai beungéh bak tanyoe, bang. Yo, watée geukalon nyang meutot-tot tanyoe. Sebab pandangan ulama ya ibu bapak sama persis lagée pandangan malaikat maut. Meunyoe inong pandang tanyoe, hana keuhai. Meunyoe agam biasa kalon tanyoe kakak, biasa na tanyoe. Tapi meunyoe malaikat maut kalon tanyoe, rasa putôh-putôh ureueng tanyoe. Meuhantom geukalon tanyoe lé malaikat maut tu, bukan na tanyoe han deuh takalon malaikat maut. Meunyoe deuh takalon malaikat maut, bu hai tapajoh lé. Ureueng tanyoe. Na sidroe, nyoe keu cerita ulang, nyoe keu cerita ulang. Jameun Nabi Sulaiman dilée na sidroe ureueng aneuk muda keuneuk meuninggai ka trok ajal. Maji kon meuninggai ideh di teunom. Di teunom meuninggai. Ka trok masa meuninggai. Malaikat Izrail geujak keunan bak teumpat meuninggai, sabab malaikat nyan detail that, bang. Poh padit meuninggai, detik keupadub meuninggai, pat teumpat gobnyan, batée peue teungoh digilo, ateueh peue teungoh iduek, bajée peue nyang itôk, keumudian nafah nyang keupadit teungoh itarek, detail. Maka jih han lewat. Detail, detail sekali. Meunan trok malaikat maut keunan u teunom, ban geukalon bak TKP aneuk muda nyan hana inan. Muka hana jadi kadang. Peucancel kadang maté. Peubateue permohonan kadang. Tanyong lé malaikat maut bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe bandum bak TKP, ya Allah, teumpat meuninggai sidroe aneuk muda bernama Pulan bin Pulin. Nyoe ilôn inoe, ya Allah, nyoe siat teuk, ya Allah, hana treb lé 3 minét teuk ka trok watée jih meuninggai. Tapi jih hana inoe, ya Allah, pat jih, ya Allah, peue hana jadi?" Kheun lé Allah Taala, "Jadi." Jadi pat jih? Jinoe jih berada di Peureumeue. Umpama jih inoe. Teungoh duek ngon Nabi Sulaiman, umpama nyoe Nabi Sulaiman inoe, umpama. Nyoe umpama hana oh. Masa inoe Nabi Sulaiman? Teungku Sulaiman kadang na inoe. Kan? Aneuk muda nyan teungoh duek ngon Nabi Sulaiman di Peureumeue. Kheun lé malaikat watée nyan, meunyoe dari Peureumeue keudeh u teunom 3 minét, asah teukapeue. Peue taminah teumpat maté, ya Allah, gohlom. Ujoe tajak kalon teuh aneuk muda nyan ilée. Gét, ya Allah, Tuhanku, beurangkatlah malaikat nyang jak kalon keunoe u peurumbeng. Ban geukalon aneuk muda nyan teungoh duek bak binéh Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman blah noe, gobnyan blah noe. Ateueh posisi kerajaan Nabi Sulaiman, duek teungoh Nabi Sulaiman. Teungoh geuduek-duek Nabi Sulaiman nyoe watée tinggai 2 minét teuk, roh geukalon bak saboh pojok, bak saboh sagoe. Inan geudong malaikat Izrail. Geukalon lé aneuk muda nyan malaikat Izrail, kon geukalon lé aneuk muda nyan. Geukalon kon geukalon peutakot, kalon hireuen, pakon mantong inoe. Aduh, na jadi kadang. Inoe mantong. Inoe mantong peue inoe ju kucabut kadang. Nyoe inoe cabut, peue inoe teumpat maté. Kalon aneuk muda nyoe watée geupandang bak malaikat maut, malaikat maut teungoh kalon teungoh nyan, meumutuh-tuh aneuk muda nyan. Geukheun bak Nabi Sulaiman lé aneuk muda nyan, "Ya Rasulullah, nyang bak sagoe asoe, ya Rasulullah, kalon-kalon lôn sabe, Rasulullah." Kalon Nabi Sulaiman. Oh, nyan malaikat maut. Nabi Sulaiman pih timang cara jaweueb keu nyan. Nyan malaikat maut. Peue buet jih keunoe, ya Rasulullah? Peue buet gobnyan keunoe, ya Rasulullah? Awak teupeue nyan ureueng jak tarék nyawöng ka. Ulôn han maté, ya Rasulullah. Ulôn han maté. Maté nyoe kon bak tanyoe aneuk muda, maté nyoe bak Allah. Meunyoe ka trok dih dak han tapeugah teutap maté. Meunyoe gohlom trok dih tapeugah, oh, teutap han maté. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila telah sampai ajal seseorang, mereka tak bisa minta didahulukan dan tak bisa juga minta ditakhirkan. Meunyoe ka trok masa, meunyoe ka trok masa, adak tapeugah han, saboh gampông tukang peuteun gata meutuwah, tetap akan maté gata. Seurayeuk-rayeuk ileumèe dokto, dokto nyang paleng rayeuk, dokto nyang paleng rayeuk di dunia yang mengawasi penyakitmu nak, apabila memang ka trok ajal, tetap ilmunya akan buntu ketika engkau ajal menjemput. Kalau seandai gata gohlom maté, meutuwah gohlom trok jatah maté, adak yub ban moto giléng gata tetap hana maté. Cuma meunyoe gohlom maté, hana mungkin taéh yub nyan. Meunyoe taéh yub nyan, berarti ka trok ajai. Ya Rasul. Ikalon lôn sabe-sabe, ya Rasul. Nyang keu cit kah deungon ilôn. Tinggai siminèt tu, padahai. Malaikat maut makin hireuen mantong cit inoe kok ajan inoe. Akhé kheun lé aneuk muda Nabi Sulaiman, "Ya Rasul, yue jak intat lôn bak angén siat keudéh u teunom jeuet." Kheun Nabi Sulaiman, "Tak ateueh aja, tak ateueh." "Jinoe, ya Rasulullah." Oh, keu angén, na lôn tuan, ya Rasulullah. Intat aneuk muda nyan u teunom siat. Peutron bak jeumatan teunom. Gét, ya Rasulullah. Wuet di angén. Malaikat cit ka awai bak jeumatan teunom. Dong keu malaikat. Lagèe nyan itron aneuk muda dari jeumatan, nyoe ka. Nyoe ka. Kucupu. Habéh. Meulinggai. Akhirnya. Nah, ya. Jadi, pandangan ulama nyan lagèe nyoe membuat kita takut. Sebab Nabi Sulaiman watèe nyan ibu bapak kon geujok lé Allah Taala jeuet peumeu'en angén. Nabi Sulaiman cara jeuet peumeu'en angén nyan patuh bak Nabi Sulaiman. Jin patuh bak Nabi Sulaiman. Binatang patuh bak Nabi Sulaiman. Nyoe salah saboh kelebihan yang Allah berikan kepada Nabi Sulaiman. Angén jigeuyue jak ho laén Nabi Sulaiman. Nyoe teungoh badé, inoe umpama keuneuk kuék reudôk. Badé! Na kamoe, ya Rasulullah. Bèk inoe, kamoe keuneuk acara. Gét, ya Rasulullah. Beurangkat badé. Itanyoe ujoe keuh. Badé, bèk inoe, puru tangga. Ha kan? Dari itu angén, angén, nyamong nyan, angén, mana? Istana Ratu Balqis menurut logika bang tak akan pun pernah berpindah. Hana bisa berpindah dari Saba. Keunoe gampông teumpat Nabi Sulaiman. Ya kan? Tapi watèe nyan seorang ulama Allah diberikan izin oleh Allah untuk mengangkat jin, watèe nyan jin Ifrit geupeugah bak Nabi Sulaiman. Dong Nabi Sulaiman dan singgasana kheun bak jin-jin watèe nyan. Oh, kalau jin, kalau pemuka-pemuka jin nyan ateueh kursi perak, para ulama ateueh kursi emas. Watèe nyan gohlom na syariat hareuem pakai meu. Bak Nabi Muhammad ka hareuem tanyoe pakai meu, kursi hana pakai meu, berlebih-lebihan. Kalau jameun Nabi Sulaiman ibu bapak kon hana yum meu, karena le that meu. Aneuk reunyeun Nabi Sulaiman meu geupeugöt. Aneuk reunyeun rumoh, aneuk reunyeun istana, rumeue. Itanyoe bak takue, gobnyan aneuk reunyeun meuh. Tanyoe keu jeulamé meuh, gobnyan nyang gilo-gilo meuh. Gobnyan. Dum nan kaya Nabi Sulaiman. Jadi kursi emas itu berderetan, itu khusus para ulama-ulama Allah. Kursi perak berderetan, itu khusus jin-jin, pemuka-pemuka jin muslim ketika itu duduk. Suruban bebe peue majin. Bebe toh suruban duku pak kuteupeue lôn jahanai nan cit nyan. Lagèe nyan jih lé. Di antara kalian, wahai umat ulôn banmandum, siapa yang di antara kalian mampu mengangkat istana Ratu Balqis ke tepi istanaku ini? Disebut jin ifrit watèe nyan. Saya, ya Rasulullah. Indak goe tui nunggu jin. Berapa lama kau butuh waktu, wahai jin Allah, untuk mengangkat istana? Gata butuh di teumpat duek, ya Rasulullah, gata duek kana istana nyoe. Cepat itu. Na nyang laén? Beudôh keu sidroe ulama Allah watèe nyan, "Ya Rasul, jeuet lôn ujoe ulôn di lôn, ya Rasulullah." Ya. Gata padit sép watèe untuk gata intat keunoe istana nyan, tamè keunoe istana nyan? Gata pét mata, buka mata, kana inoe. Ka jeuet, laksanakan. Pét mata Nabi Sulaiman, buka mata, kana istana binéh, ngon tanoh imè keunan. Iban cara mè, nyoe keuh nyoe ibu bapak orang-orang besar di zaman Nabi Sulaiman. Wajar. Nabi Sulaiman nyoe orang besar, angin takluk kepada beliau. Binatang-binatang takluk kepada beliau. Bahkan binatang Nabi Sulaiman, raja semut, saboh riwayat peugah, dia itu nanti akan duduk di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Nah, nyoe. Jadi, ho mantong keu jeuet jak Nabi Sulaiman, hana pakai moto, si hana moto watèe nyan. Hana pakai guda, hana peureulèe pakon. Nabi Sulaiman na saboh riwayat peugah, i gobnyan na saboh pusaka geujok lé Allah Taala seuheulai karpet. Na siôn karpet. Karpet, karpet lagèe tanyoe nyoe, luwah ka tuwoe lôn tuan. Bak lam kitab nyan na geukheun luwah-luwah na geukheun, tapi ka tuwoe lôn. Bak le peubeh kupike, makajih luwah-luwah karpet tuwoe lôn. Jadi luwah, Nabi Sulaiman nyoe ka geuduek ateueh karpet nyan, hana payah yue angén peuék, tinggai peugah mantong. Lôn keuneuk beurangkat u Banda Aceh. U Banda Aceh. Ateueh karpet. Geuh nyan. Tanyoe pakon hana geujok karpet po lagèe nyan Teungku? Sombong tanyoe. Meunyoe jok karpet po tanyoe habéh bak ludah. Meunyoe carông tanyoe peumeu'en angén lagèe Nabi Sulaiman, ancô goe. Nyang hana seunang tanyoe angén jeuet tahôi. Nyoe ibu-ibu meunyoe carông peumeu'en angén, na seulamat kamoe lakoe-lakoe nyoe, ha. Nyang sundek-sundek BO apa ni dah, lagèe nyan ilap lakoe, ijak di inoe lakoe moh, angén. Nyoe ulôn makcik, ikeu angén. Bang nyang lam rumoh, ha, keuneuk Thailand meh. Lheueh thon tanyoe ideh meutumpuk keu lam kawan bui, ya nah. Aduh, keunan. Dan tanyoe kan teukeudi cit peumeu'en angén hana seulamat tok. Tanyoe taék dewan, hana teupiléh péng tanyoe ijok, tanyoe hana piléh, ék seulamat ureueng piléh. Ureueng cok péng, ha? Angén? Nyang dipeureumeue cok-cok péng lôn nyang hana piléh lôn peusaho mandum. Lheueh nyan ho umé bang, mé pucuk cok simantuk deh. Habéh keumah gob. Jadi hana geujok, bak pakon tanyoe mantong na iri, dengki, khianat, angkuh, sombong dan takabur. Dah, kembali kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe bang. Dikah, bèk peubeungèh para ulama. Jadi, watèe geupandang lé Syekh Hasan Basri meututoe gobnyan watèe nyan, bak watèe nyan bri bapak bandum, geutanyong lé Hasan Al-Basri watèe nyan. Ternyata di ketika seseorang terlalu takut, kejujuran akan timbul dari lidahnya. Di ketika ijih sangat takut, jujur akan iteubiet rot babah. Karena ureueng tuha nyoe takut that meututoe jaroe ibadah nyoe. Bapak, Yawa, Yawa nyang kheun-kheun keu lôn sabe Yawa. Oh, ya Syekh. Nyang fitnah-fitnah lôn bak ureueng gampông cit, oh Yawa, dipeugah-peugah lewat nyoe. Oh, ya Syekh. Oh, mandum. Jujur. Meunyoe ilikot Syekh Hasan Al-Basri, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Meunan trok keunan meututoe hana iteubiet su, cuman BO mantong. Cit ka lagèe nyoe bang, itanyoe sifeuet manusia, meunyoe ka meukeue ancô, meunyoe meulikot, oh, lagèe nyoe kutak, lagèe nyoe kucang, lagèe nyoe kusi, lagèe nyoe kumat, lagèe nyoe kupilét, lagèe nyoe kutapi, lagèe nyoe kutumpuk, lagèe nyoe kuhayak, lagèe nyan meurumpok. Teuadé. Ingat awak nyoe watèe di militer awak nyan? Cerita bak keudè, lôn digeureutak lé tentara, seuleuh na lôn. Ipèh meja, meukukalon han. Ijok kupi lewat nyan hana kujép. Icok kupi lôn watèe nyan kucok balek bak jaroe. Hana kutakot. Yo gohlom. Meunan teungoh malam igeutok pintoe tentara, tanyong meuijakong. Buka pintoe. Buka pintoe. Ban takalon M16 bak jaroe. Aju ngon-ngon iek meutabu-tabu inan. Gagak. Pak. Ya, lalu, nyoe lé keujadian lagèe nyan, Pak. Hijau ikut rumoh. Bapak, Pak. Ada orang GAM di dalam? Sumpah tak ada, Bang. Kamu orang GAM? Bukan, Bang. Kan lagèe nyan? Awai, oh. Lagèe nyoe, dang nyoe iboh beudé, lagèe nyoe, lagèe nyoe, tapi yo gohlom meurumpok, ka meurumpok. Meurujoe-rujoe mata bualang. Eh kan, preman nyang meulikot hana trok. Kon awak nyoe dum-dum lagèe nyan cit. Sama nyoe. Eh? Peuampon desya lôn, Syekh. Pak, sigohlom Bapak lakèe amphon, Pak, cit ka lôn peuampon desya Bapak. Hana lôn peudesya Bapak mubiru. Cuman nyoe kujak intat rantang untuk Bapak, untuk ucapan terima kasih lôn keu Bapak karena ka Pak peugah keu lôn. Pakon ma terima kasih bak lôn, Syekh? Pak, tanyoe meunyoe ka takheun keu gob, amalan tanyoe tajok keu gob. Nyoe, Pak, terima kasih lôn, Pak, karena amalan Bapak, pahala ibadah Bapak ka Pak jok keu lôn. Ilôn hana peue lôn jok keu Bapak, Pak cok gulèe eungkôt mangat biôh. Bèk lé ya Syekh, Pak cok, Pak. Seudeukah lôn keu Bapak, ucapan terima kasih lôn keu Bapak. Meutuju, cok rantang. Itu ulama dulu. Makanya tanyoe ibu bapak dan bandum dalam dunia ujoe biôh-biôh, bang. Ujoe biôh-biôh. Usahakan batin kita beuteurasa hana mangat watèe takheun keu gob, watèe takheun keu gob. Beuteurasa-rasa paksa-paksa beumangat até watèe gob kheun keu tanyoe. Dah, itu hati dulu. Kemudian yang kedua, marilah kita memperbaiki diri dari buet nyang hana gèt kepada buet nyang gèt. Nyoe rot buet. Meunyoe nangka nyoe seumayang sigoe-goe na, sigoe-goe hana, mulai paksa balek seumayang, bang. Meunyoe nangka nyoe leuhô na, asa tan, meugrib na, isya han, suboh hana peue tatanyong, nyoe thon nyoe dak jeuet beuleungkap taseumayang limong boh watèe. Bèk tapeukureueng daripada limong boh watèe. Ka han ék tapeubuet amal sunnah kakak. Ka han ék tapeubuet seumayang sunat, seumayang wajéb bèk awak nyoe tinggai. Ka hana ék tanyoe peubuet seumayang puasa sunat, puasa wajéb bèk tatinggai. Ka han ék tameuseudeukah sunat, jakeuet iblang bèk awak nyoe tinggai. Nyang keuwajéban geutanyong bak tanyoe lé Allah Taala singoh di akhirat. Seumayang bèk awak nyoe tinggai, kakak. Sabab seumayang nyoe keuh nyang jaweueb peurtanyaan Mungkar Nakir ketika sampai kita di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? "Man rabbuki?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb watèe nyan Allahu Rabbi, tak lain adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia ini. Kalau seumayang adék hana tapeubuet, meu-ak-ak tanyoe inan singoh. Meu-ak-ak. Nyan sidroe tanyoe inan meu-KUA teumanyong tong yo tanyoe. Tanyoe keuneuk meukawen diproses di KUA yo cit tanyoe. Nyoe malaikat dua gobnyan tanyoe sidroe. Meunyoe geukheun lam kitab, mata beliau itu merah bak api membara, suara beliau itu bak petir menyambar. Nyan su malaikat Izrail, su malaikat Mungkar dan Nakir. Meunyoe geutanyong seuleuh lagèe gob laén tanyong, tanyong hana peue. "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Nyan mantong ék tasipike. Meunyoe meunan, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Tanyoe seumayang dan hana lé nyang kamu padahai lom. Hana itu lé, itu oh. Tapi nanti ingat lôn cerita gurèe, bapak nyoe cerita guru. Meunyoe tanyong di lam kitab peue hana kuteupeue kitab. Sebab nyoe gurèe cerita cit. Dulu hidup seorang ulama ahli hadis bernama Sibuwaihin. Beliau ingin menjadi ulama hadis. Aléh salah saboh geubaca baréh hadis watèe nyan geutegur oleh gurunya. Ditegur oleh gurunya. Meunyoe bahasa tanyoe kiban tabaca meunan meutuah, payah meurunoe nahu ilèe. Watée geukheun payah meurunoe nahu, geumeurunoe nahu, bahkan beliau orang yang paling pakar di dalam ilmu nahu. Nama beliau Sibawaihi. Geuh nyan. Gobnyan raja nahu. Sibawaihi nyan. Dah. Satu riwayat dikatakan itu, sebuah pendapat juga. Ketika beliau meninggal dunia, malaikat Izrail itu sampai, diceritakan ini oleh para ulama. Karena ulama-ulama dilée ngon ulama nyang ka meuninggai jeuet meurumpok rot lumpo. Hana saban ngon lumpo tanyoe kak, lumpo tanyoe lumpo kuto. Lumpo jok ata gok, lumpo jilip dari rimueng, ikab dari tikoh. Nyang nyan lumpo tanyoe. Dah ya? Jadi ketika beliau dikebumikan sampai dua orang utusan Allah, wakil daripada Allah, Mungkar dan Nakir. Watée geutanyong, watée nyan bak Mungkar, bak Syekh Sibawaihi, beliau ulama nahu. Wahai hamba Allah, man rabbuka? Man rabbuka? Soe Tuhan kah? Geujaweueb watée nyan oleh Syekh Hasan Basri, oleh Sibawaihi peue? Malaikat. Man inan nyan malaikat, man peue? Peue man mausul, peue man peue? Malaikat bak peue man mausul? Man rabbuka? Coba di likot rabbuka nyan na man, tulisan man. Siapa? Man. Ha, man. Ha, rabbuka. Man inan nyan man peue? Keu Mungkar Nakir. Tanyong bak tanyoe, tanyong bak tanyoe. Man rabbuka? Bèk ilée malaikat Allah. Lôn keuneuk tanyong man inan man peue. Keu lé Mungkar bak Nakir, Kir, beurangkat lé. Akhirnya Mungkar dan Nakir berangkat mengadu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, di dunia ada seorang hamba-Mu, ya Allah, kami bertanya kepadanya, dia bertanya kepada kami. Lé kamoe tanyong bak, ibalek tanyong bak kamoe, kamoe tanyong man rabbuka, itanyong bak kamoe man nyan man peue. I kamoe hana trok iéleumé keunan, ya Allah, man hana tom gurée, hana tom Tuhan peugah man peue. Sabab malaikat keupeue nahu keunan. Nyan man peue, ya Allah? Oh, kheun watée nyan lé Allah Taala, bèk ka balek lé. Nyan hamba lôn. Na payah tanyong lé. Hamba lagèe Saidina Umar watée geutanyong, "Wa man nabiyyuka?" Kon payah balek malaikat. Nyang nyan, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Man nyan man peue? Balek malaikat. Lagèe nyan. Nyoe tanyoe dek abang han sép ngon nyan teungoh pada teupeue lagèe nyoe. Oh, ilôn dek maté teungoh nyan dong tanyoe. Kon model-model tanyoe tanyong nyan. Meunyoe tanyoe tabalek tanyong keunan, abéh tanyoe. Tanyoe maté, tateuma lam kubu. Kheun malaikat, "Man rabbuka?" Man nyan man peue? Mak kah? Meunyoe model tanyoe. Kon jilek-jilek. Hana peue dak cok keusimpulan jua, ilôn nyan dak tanyong teungoh. Tindai dak, payah ju peugah, hana payah tanyong lé, tanyong juga bulan-bulan. Oh, bukan semudah yang kita bayangkan surga itu kita dapatkan. Kalau desya tapeubuet adék, ka pasti geutuléh, kalau amal ibadah sebanyak apapun belum tentu semuanya tercatat dalam amal baik kita. Maka jih tanyoe bèk meurasa leubeh tanyoe le amalan. Ya kan? Kalau tacok ata gob saboh, ka barang teuntèe desya nyang saboh geutuléh lé Allah Taala melalui malaikat Allah. Tameuseudeukah 1000 boh, gohlom teuntèe saboh lam 1000 nyang geutuléh sebagai amal tanyoe. Pakon? Karena amal tergantung kepada ria atau tidaknya. Maka tanyoe hana peubangga ngon amalan tanyoe. Ulôn ka lheueh kusumbang bak masjid, ulôn ka lheueh kusumbang keunoe, ulôn wakaf keunoe, ulôn wakaf keunoe. Kadang gohlom teuntèe geuteurimong. Maka tanyoe kiban cit, meunyoe na gob lakèe seudeukah, meunyoe na gob untuk beramal tanyoe, peubuet ju. Tik tambang tanyoe. Hana teurimong, ya teurimong, ya hana teurimong, ya teurimong nyang pat laén. Geuh nyan. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Dah ya? Mayang bèk tinggai. Kemudian nyang keulhèe, perbaiki keluarga tanyoe. Nyoe aneuk-aneuk tanyoe kakak, dak jeuet thon nyoe, meunyoe thon likot gohlom jak beuet jak intat bak pesantren, intat bak balai-balai pengajian. Tanyoe i gampông inoe na balai-balai pengajian, tanyoe i gampông inoe na kadang-kadang tempat-tempat beuet meurunoe Al-Quran. Antarkan mereka, anak-anak kita, antarkan. Dak jeuet kalau bisa meunyoe na peuet bam peuet intat. Keupeue? Supaya glah kewajiban tanyoe di pengadilan Allah teungoh di akhirat. Nyoe nyang bibi nyoe. Nyoe hana teuntèe bak kakak ibu tuan bandum. 30, 40 thon ukeue singoh. Seulamat ngon hana seulamat agama nyoe teugantung bak awak nyoe jinoe ayah-ayah ngon mak-mak bandum. Kalau seandainya kalian mendidik anak kalian sekarang di dayah-dayah, di balai-balai pengajian, itu sama artinya kita dan sedang mempersiapkan benteng-benteng agama Allah di masa yang akan datang. Kalau seandainya aneuk tanyoe tapeudiyeu la beulalai nyan, nyoe sama arti jih teungoh tapeurayeuk aneuk-aneuk nyang tukang peuancô agama Allah di masa yang akan datang. Maka tergantung bak tanyoe jinoe bak kakak droe ban bandum. Apabila tanyoe ingin aneuk tanyoe jeuet keu peuancô agama Tuhan nyoe di kemudian hari, maka peudiyeu aneuk tanyoe. Meunyoe aneuk tanyoe ingin tergolong kepada benteng utama dalam agama nyang mempertahankan agama, rasa cinta dan memiliki agama na bak batin di watée nyan, maka didik mereka di bidang agama. Insya Allah, ngon tadidik di bidang agama, agama selamat, tanyoe pun ureuëng chik akan selamat nanti di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya 40 thon, 30, 40 thon agama ukeue nyoe teungoh, tergantung bagaimana cara orang tuanya sekarang dalam mendidik anak-anak mereka. Sebab nyang peuhanco agama tanyoe nyoe kak kon ureuëng laén. Ureuëng cuma icok-cok biôk sagai. Nyang tukang peuhanco tanyoe. Baru-baru nyoe pakon jadeh konser tanyoe di Banda Aceh. Pakon jadeh konser tanyoe di Lhokseumawe lain sebagainya, bak lain-lain teumpat. Nyan soe peubuet? Meunyoe hana ureuëng dalam hana jadeh. Hana. Maka oleh karena demikian, abang kandungan bandum, maukah kalian di Meulaboh teungoh rata gampông nyoe lagée nyoe dipeubuet? Maka oleh karena demikian, aneuk-aneuk nyoe intat bak balai pengajian, intat bak beuet, intat bak pesantren nyang ka rayeuk-rayeuk. Lheueh sampéng glah keuwajiban tanyoe, glah cuman agama Allah teungoh di akhé jameun. Nyoe agama jinoe bang kakak droe ban bandum, lagée tamat apui lam heugang, tapeuleueh rot, han tapeuleueh tutong jaroe. Tapeutimang agama, gadôh pangkat. Tapeuleueh agama, tinggai pangkat. Anco agama tanyoe. Nyoe keuh nyoe posisi tanyoe jinoe bang. Cuma meunyoe nyoe mulai laju le nyang model-model lagée nyoe, anco agama nyoe. Agama tanyoe tinggai simbol teungoh. Islam, Islam. Ayat Quran hana carông dibaca. Islam, Islam. Ayat seumayang hana muphom. Dup jinoe kak 2020. Peuet nyoe. Lam gampông tanyoe meunyoe na 1000 droe ureuëng, 75% tak bisa dengan benar mengucapkan ayat seumayang. Ujoe tes. Dup noe. Akankah kita anak-anak di kemudian hari nanti lagée nyoe cit? Sebab ramé tanyoe ayat seumayang lam gampông tapeujeuet-peujeuet yoh jeuet gadih tanyoe dilée. At-tahiyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah. Benar lagée nyan. Akan makhrajal hurufnya tak ada. Maka le, maka karena demikian kakak droe ban bandum yang dimuliakan Allah, cicék nyoe hana patéh, cicék. Adak hana trok 75% nyang hana jeuet, 70, 65% yakin. Meunyoe 50-50, hai tem, kecuali na daya. Hai tem. Ilôn awak peurunoe beuet ureuëng tuha di gampông kan. Lôn peurunoe beuet ureuëng tuha kon sekedar lôn baca kitab majlis taklim kon. Lôn peusapat ureuëng-ureuëng tuha leubeh kureueng watée nyan 80 droe, leubeh kureueng 80. 80 droe nyang lôn peusapat, meusidroe hana tupat ayat seumayang. Ka meucucoe. Ka meucucoe. Lôn boh watée, watée nyan peuet boh watée lôn seumeubeuet simalam, peuet boh watée. Lheueh meugrib keu poh singoh 9, poh singoh 9 keu poh singoh 11, poh singoh 11 keu poh 12, poh 12 keu poh 3. Lôn poh 3 sabe woe u rumoh. Untung hana beungéh nyoe lôn bak lôn. Poh 3. Lôn peubuet saboh-saboh keulompok, lôn peubuet saboh-saboh keulompok. Lôn ijoh sidroe-droe lôn yue keu. Mangat tapeurunoe lagée nyan kiban. Nyan carông tadi, pikir lagi, ada carông tadi, pikir lagi nyoe. Boleh-boleh dikira, ka tuha-tuha. Lôn peureuteuek, biu, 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 ayat seumayang, lôn peuapai ayat seumayang, biu, biu. 2 thon lôn peulaku lagée nyoe, bang. 2 thon. Alhamdulillah, 17 droe, 13 orang bisa menjadi imam. Jeuet keu imum, bahkan jeuet keu imum seumayang manyét. Ngon tawajoh bunoe. Buat tu, luk maté. Nyoe, nyoe. Nyoe meunyoe toto jak pidato ideh lagée nyoe, nyoe, nyoe poh 12 lé, poh teungoh 12 lé, woe poh teungoh 12 bagah-bagah, lôn sambong saboh teuk, poh 3 cit teutap dua. Lôn sambong saboh teuk. Dicobalah adik-adik dan teungku-teungku, dicoba nyoe tacok ju syedara tanyoe, tapakat syedara tanyoe 10-10 droe saboh keulompok. Ujoe tes adik, peurunoe syedara tanyoe. Meunyoe na 10 droe teungku lam gampông tanyoe, item cok mantong 10 droe sidroe teungku, 100 droe awak gampông tanyoe seulamat di bidang seumayang nyang salah. Meunyoe item, ujoe pakat, nyang aneuk muda peugah keulompok aneuk muda 10-10 boh. Lagèe nyan jadi memperbaiki. Nyoe adik-adik nyang muda-muda peumaji na 30 droe, peugèt lhèe boh keulompok. Thôn ukeue singoh memperingati Muharram, peugöt sayembara aneuk muda manoe. Lhèe malam. Sayembara azan, sayembara seupatah kata, sayembara seumayang suboh. Sayembara seumayang manyèe. Inoe. Watèe seupatah kata tanyoe, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau ka biasa inoe teukeudi jeuet keu keupala gampông singoh, jeuet aparatur gampông, hana gamum dan peugah haba. Sabab na pernah lôn teumé ureueng peugah haba, bang, alhamdulillah nyan hana lheueh-lheueh. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyan ureueng yub ka beukem. Alèh tujoh goe. Ujong beuet peue ikheun, ka kupeugah hana carông, nyoe karak cit. Aparatur. Tapi hana lôn peugah pa. Ma teungku hana lôn kukem, kukem cit. Hai kuteun. Alhamdulillah tujoh goe, seulaweuet sigoe. Ujong jih peue? Lôn kupeugah hana carông, nyoe karak cit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai. Maka jih jok tengok. Nyoe adik-adik nyang lagak-lagak tu, peurunoe azan. Nyoe bak meuseujid meunyoe azan ureueng lagak tu kon mangat. Nyang tukang seulaweuet lam buleuen puasa, aneuk-aneuk muda nyang lagak tu timang, jamaah seumangat. Bèk tapeudiyeu meuseujid bak ureueng tuha. Kaji imum tanyoe ureueng tuha, bak mayu katik uku bili ureueng tuha, tanyoe aneuk muda singoh bantu. Dalam puasa, bèk tapeudiyeu, makin makbut, makin mawujud, nanya nani nanya na, anaknya mutu abada. Bèk-bèk nyan. Tanyoe na aneuk muda nyang lagak-lagak tu. Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud. Mangat. Kadang-kadang na cit teungku-teungku aneuk muda nyang carông-carông, apa ditulông untuk ai peukem. Nyimak mot, nyimak unyut, likot nyan. Nyang paih beuyeuh lé geulanteue. Dan tak mau kalian menolong orang tua kalian. Kadang-kadang hana salah cit, han geutem tulông lé aneuk muda. Hana ipeuleueh-peuleueh, malée ureueng tuha mikrofon nyoe. Oh, serba salah, oh, serba salah. Tapi nyoe keu inoe lôn keupat laén. Dah lah ya. Jadi kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah itu, mari kita perbaiki aneuk-aneuk geutanyoe kakak dalam mendidik, tadidik dan intat bak dayah, intat pesantren, intat bak balai-balai pengajian. Insya Allah dengan demikian, tanyoe sebagai orang tua terbebas dan aneuk-aneuk tanyoe singoh jikepancang agama Allah di masa yang akan datang. Insya Allah, aneuk nyang bak dayah kakak ibu, han dipeutuwoe awaknyoe walaupun keadaan orang tuanya bagaimanapun. Yakinlah kalian. Oh, berarti aneuk sikula ipeutuwoe teungku? Han cit. Oh, teungku, berarti aneuk lôn teungku bèk lé kujok sikula teungku, jak bak dayah lôn teungku. Bèk cit. Kiban cit teungku, sikula jok, beuet jok. Nyoe donya beuna, akhirat beuna. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Soe nyang ingin bahagia di dunia, beuna ileumèe. Nyang di akhirat, bahagia di akhirat juga dengan ilmu. Yang ingin kebahagiaan dunia dan akhirat itu mesti juga pakai beuna ilmu. Ileumèe sikula peureulèe, ileumèe beuet leubeh peureulèe. Jeuet keu dokto, jeuet, ileumèe agama beuna lam dokto. Jeuet keu perawat, perawat, ileumèe agama na lam sidroe perawat. Teukeudi trok ureueng gasien nyang agak-agak meulaén, biôh untuk ureueng rumoh sakét, iji sebagai perawat, hana sombong dilayani tanyoe. Ilôn pernah lôn teumé bang, kakak, kon inoe kon pat laén, mungkin kadang han jeuet lôn peugah lam donya nyoe, na ureueng kadang-kadang nyang luwat dikeue pasien. Asai ka itok-tok, tok impus, ha. Kadang keu jibi, tok-tok, tok-tok. Hana iteumé nyoe cok mai la itok, mai la. Ai. Lagèe tanyoe tok bui ka masak peugolom nyan, ha. Tuk, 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 tuk. Galak até mantong. Hana sombong tanyoe ketika tanyoe sidroe perawat, hana merasa tanyoe sangat dibutuhkan oleh masyarakat. Merasa tanyoe leubeh daripada nyang laén. Sabab pakon tanyoe peureulèe keu masyarakat sakét, masyarakat sakét peureulèe keu perawat. Meunyoe hana kamoe nyang sakét, hana gaji awaknyan perawat. Nyan. Dan meunyoe teukeudi hana perawat, hana soe pasang infus bak tanyoe sakét. Maka sikula perawat beuna. Kalau perawat didasari dengan ilmu pengetahuan agama, tak sombong dia melayani masyarakatnya nanti. Tanyoe bèk tapeugah mai tanyoe jak beuet u pesantren ka leubeh tanyoe ngon perawat, han, sama. Sama-sama peureulèe. Perawat na peureulèe saboh bidang, tanyoe teungku na peureulèe saboh bidang. Bèk awak nyoe pike tanyoe teungku ka jeuet mandum. Meunyoe teukeudi hana perawat, soe pasang infus tanyoe teungku? Pat tapasang, bak idong pasien. Keuneulheueh kon takon puléh, maté ureueng trok tanyoe. Maka itu saboh sisi peureulèe tanyoe keu awak nyan, saboh sisi awak nyan peureulèe keu tanyoe. Tanyoe bèk meurasa leubeh, awak nyoe pun bèk meurasa leubeh. Di ketika kalian sudah mulai merasa lebih, kan semena-mena nanti bekerja di rumah sakit ataukah di puskesmas. Tanyoe bèk meurasa tanyoe untuk bang tikeudi mak tanyoe.